What's between Biren and Dr. Bimol? I repeat topic asini. Ngarang ba ekwigi konthozam AC gi MLA gi yumda pangthokhi ba Prime Minister Narendra Modi gi man ki baat ki chamaga kunga tare suba episode amadi Atmanirbhar Bharat Sankalp Abhiyan haribe thorom masida ekwigi hanagi former Chief Minister Nongthombam Biren thamkhiba wafamda Manipur da leiriba issue kautholaga bot khom duna miyam bulana lamjing duna leire haiba duga center lengak na punna chatmina drabadi aikhoi pandam phangloi haiba siumlaba tongan ba statement thamli masimakta akhigi hanagi former Chief Minister Nongthombam Biren thamliba wafam si khigi hariba khigi hauzik issue se leiringai da pangthokhiba khigi Lok Sabha ge election da mai Paki basi Congress ki mirep ani magna outer amadi inner ani magta pak mai paki edumakpu inner gi mirep akoi mai pakriba akoi gi oja Dr. Bimol na thamki ba famda mahaki election vote ka jingai mamangda mahakna thamki ba statement si mahakna vote karaba matungda mahakna hana paikhat kada bas han ba step si IDP sing masa gi mayumda hansin ba IDP singi tabak thoram hana Pangthokani haiba statement si thamkhibani adubakpu amuk nakalarom dai khigi hariba oja Bimol na thamlakpada IDP singi matang da wari sanasi wari khanasi haidana chebau kayarak piragasu mioi haidi shuna hariba piriba chebau dugi chap chaba response pirakhide haiba wafam sisu hariba khigi Oja Bimol gi maikai dagi thamlagli hai matang asida khoi lairi basi hauji khoi situation sida dumba BJP ruling amadi khoi opposition gi maikai dagi allegation amana ama haiba adumakpu Manipur gi hauji ki lairi ba chapchaba khoi prevailing situation sigi chapchaba solution di purakpa ngamdaba Sini, hariba akhoi ngasi chariba topic aside tongan ba panelist ahum saruk yabigani ahan ba magtada khoi panelist ahum sakaminga konana takchabagi tanja dong tang yang phamda thamjage ahan ba da khoi oja P TOMCHA advocate ahan ba da oja TOMCHA bu taram nokchari ani subada khoi oja TH SUJATA president IMAGI MEIRA oja SUJATA ba taram nokchari ahum subada khoi oja CHANDRA KUMAR advocate Khoi yam nuaijei ngasigi sigumlaba matamgi oiba isuda khoi khanane ne ndagitong ta pugachariba khoi newtv ge sigumlaba dialogue asida isa gi mamal yamlaba matam khara ka chiktang kaithokpiduna isa gi oiba point of view kaya ma thambiduna miyamda mitna na kong ohen bigani haibagi wakhallon da lengthok piraktuna khoi studio da haktang lurabasu saruk ya bibagi damta newtv gi mai kai da gi oja hombo taramna hana ikai khumna basu chari ngasi gi pukachari ba topic exchange of words between Biren and Dr. Bimol har ba topic asi mari leina ba yana han bawang si khoi oja TOMCHA da lak jage oja TOMCHA khoi gi ahana gi khoi gi the former Chief Minister Nongthombam Biren na phongdokhi ba warol si IDP sing na thengnari ba awaba kokhan bana ahan ba thabak oigani hairaga board ka khragana hauji kari tawkhrabage haidana khoi Chief Minister Nongthombam Biren na thamli masigi matangda nakalamrom yengluragadi hairiba khoi hauji khoi inergi MP oriba khoi oja Dr. Bimol na mahagna MP oiraga karagasu hairiba IDP gi Manipur gi leiriba issue sidi opposition dagi karaga lakpanina hairiba issue simakti mahagna masi thabak oina onthokpa ngamgani habasidi ithamati thajada banate masi ngamgani habe mangti thajadi whatever hojik Manipur gi lairiba issue simakti chapcha basi khogi ruling government na khogi BJP ga chanminarba NDA government sina pangthokadabani dumakpu masigi nakal amarom da khogi former Chief Minister na muk allegation tawraisi board ki namada thabak tawgani habadu hojik board ka khraba matungda thabak oino onthokpa ngamde haibasina akoi miyamna thajanarambasi oja Bimol si politician oina bu ude mahaksi kai haini he khogi lamyan ba hizam irabot ki matungda khogi kari haini miyamna yam thajaba misak ama khak oina ubune adumak pu hojik se allegation je tawnara banina oja Bimol si su tasengna mahaksi su politician ama oirabra politicize oigrabra habagi wahang simazu mayamna su dumak ningbu su dumang ngangnari sige matangda oja Bimol na thamkiba statement thabak oina onthokparakpa ngamdaba aduga former Chief Minister Nongthombam Biren na hanglakli ba wahang oja TOMCHA kari gamai thamini
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯚꯤꯌꯨꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯤꯊ ꯅꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯖꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀ꯭ꯔꯨꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ PR ꯊꯝꯃꯛꯏꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥ 3 ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯊꯥ 3 ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯁꯤ 2027ꯗꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯣꯄꯨꯂꯔ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯍꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ PRꯁꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯀꯣ ꯑꯦꯅꯤꯃꯦꯇꯦꯗ ꯁꯁꯄꯦꯟꯁꯟꯁꯦ ꯊꯝꯗꯅ PRꯁꯦ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯣ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯊꯥ 3 खरा हाइतारेको सही फादबदुगिदमक्तदि अखोगी पॉपुलर गवर्नमेंट सी अमा थमकद्र थमओइद्रा हाइबसिबवा यामना चिंगनिंगाय मतम अम ओइरबनि हौजिक अदुगा हौजिक अखोगी मणिपुर लैरिबा खन्नब चैनबा लॉ एंड ऑर्डर की फिबम दी खरम खैदे हौजिक अखोगी हंदरे एन हाइबसि ए कनामतन येलो इन खले तबुदबो अखोगी नॉर्मलाइज ओइरब्रा हाइबदि ओइद्रि ममदि कैनोदा हौजिक ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯌꯥꯅꯔꯅꯤ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯌꯥꯅꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ IDP ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯟꯖꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯧꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯃꯤꯍꯨꯠꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯅꯠꯇꯕ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯀꯣ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯊꯧꯁꯤ ꯀꯔꯤ नत्रा पॉलिटिकल पार्टी की मथौ से करीनो हाब मतमदा अखोइसे अखोइगे भोट काना भोनबा कारगांद मंत्री फादरी ओइदना जय माय MLA की मंत्री की खुदोंग चाब लौदु नत्ते लेबाक के थबक से तौदरिम काहौदबा मसगी मागी अखोइ कैंडिडेट काब ngमदबा पॉलिटिकल पार्टी सी मोय मथौ से केनो मोय मथौसु सागे हुजिकी लेरिबको मोयना साइगे होय असेंबली दा नत्रगना मोय पार्लियामेंट दा वा ngangbगी हकमक लेतबा तारगसु मपालुमदा साइगे को अखोइगे प्रजा की मरक्तदी मोयसे थबक तब यारिबनी मोयसे प्रेशर पीबा यारिबने अदुनादी हुजिकी लेरिबा तांजासिदा हुजिक अखोइना याम कन्ना माय ओनजनगदरुसे करिनो न हाबा मतमदा साइगे को अखोइगे नॉर्मल से लाखनबा मथौ ताबसिंग को अखोइ हुजि लंबेन फजना फाउनबा याद्री गवर्नमेंट की ओनेदी फाउरेने लाउथोगजु थबक पांथोक ngमद्री नत्रा खरा दुम येली अतगी ngसाइगे अखोइगे IDP सिंग हलनबगी मौंग अम लेरी अदना सिगी मतांग सिदा लापदा अदोमदा ओनसलगा ngसाइगे कनो तौबसिगी पामदुगी फोंदोपदो अखोइ ऑनरेबल को हानगी फॉर्मर चीफ मिनिस्टर हाइबदुदे हापेट उबो फंगे को अदुगा ngसाइगे को अखोइ बिमोल के तसु याम फजबा माय अइना मदु खन्नसी नैनसी हाइब कांददी कनामता लाकपीदे हौजिकसु नैनसी हाइद्र मानसु चैलेंज अम तौरेबको सी मतांगसिदा अखोइना यामना ngसाइगे को अखोइ प्रजा सिंगदा अखोइदा सममनब म लेब हौजि ओजा बिमोल सी कांग्रेस नि नत्रा कांग्रेस की मखोगी मेचिनरी म लेजरी मोगी प्रेसिडेंट मखोगी सुको अखोइगे ऑर्गेनाइजेशन की थबक अम लेजरी अदु तसेंगना मा नहान तांग 35 को कनोदा तांग 10 गा मंगा द थोकोर माने माना कौबसी कनोदा को अखोइगे तांग 35 गी कनोगे हानगी को अखोइगे 1948 ता अखोइगे मणिपुर की हाना ए कनो तौगिबदो अखोइगे अखोइगे हांबा लेजिस्लेचर दो अदु सेमगिबगी मरी लेनना मीटिंग अमा तौसेन हाइबनी 18 अक्टोबर दा अदु मीटिंग दुदा माना स्टेप्स टू बी step that can be taken to ensure the internally displaced person IDP can safely return habani settle in their original homes sine agenda number 1 agenda number 2 the citizen can get access to public facilities such as highways airport hospital educational institute habane yam phajai adu bo koina he ubo matam da ko ma sigi office sigi meeting notice se ma gi letterhead season Dr. Ngomcha Bimol Koijam member of the parliament Lok Sabha Inner Manipur member Parliamentary Standing Committee on Education, Women, Children, Youth and Sports. Masih dah tahu macam saya kau moi Congress ki oiba, poti kau nu ude. Kaduga ozabi mulai am tu ina haibam leh, masa am thongna leh na. Aidi kau ki kau moi a hai tar head butter hai gedra, kan nom hai dah ni, mayam ni am kan season naba. Delhi दा लेरी बसे हायर कनो हाइदाइना
high command ai high command gi wa lo roi high bi podam le madu ma tawrabra high bi ngon da singna ba ma le maram ni kaino da handa si ga mari le na ko handa to wa ngang mu matam da ka sam thong da wa ngang mu matam da mana han gi MLA han gi mantri oramba koi gi ko lamko lapum zen te gi bot khom me ba adu taseng na hai dar ga di hoji election matam yogdri moi election law thok tri koi candidate law thok tri ko ma na hairam se koi zen ta si am phaba mini mon bot thad biu ka hairam se masi taseng na hai dar ga di congress ki high command se masu yaning da ba leidana ma gi oiba tonga ma tho obra hai ba gi sing na ba leu maram di kai no hai ba matam da makoi gi kano na hai wai vote khomba kai si di hoi congress ta thade biu ha bu tonga ba ni ko koi mathang da lak ko matam da congress to no vote pi biu ha bu ke su kai de du candidate ma ming se paluk pata tar ga di masi am lu po tam ka klai ko ade mo ma na han to matam da moi kanam ta lakte hai re ko da lak se kana lak ke de phong do ki dre makoi gi MP mana tawusi atei kau de mana chi ubu matam da ko koi elected representative khakte ne man kauri se adi kana lakhibno kari khana gi bno haiba ma adi ga topa mana hojik mayam ge mamang da mayam na kitang pe phat si kai no ham tam da moi ngangna bata dai mana sumbra de ai hajar roi ko adi di people na dum lepsa rasunu ai keno na koi honorable chief minister han ge former chief minister na hari mi su ai thuduk na lan bam da yaw to brain khali to amom da haga na somna kan mo ojabi mol hari su thuduk na lan da brain khali to tawu da bu ngasai ge ma gi mafam matam do yeng na ba matam da hoje keno gi ko na han ojana hai ba da aina changuri do buffer zone lei hai se e khangan ge to ne hai ne yes natra sigi pochi lok sabha da question oina hangbadi asibu udri ko mande lok sabha da orana hangbo udri de atobona IBTC ai akano se ko internally displaced person sing se se kai do birege se karum kanda halan ge do no hai se masigi pakum da PBU hana ma question raise to budi udri ko sima leire adune ba sai honorable chief minister ha je nang hanjalalo hai budi nate hanjalal ne hai bani na to priority ki question se adu hangmam thu isine ko maram de keno adu hangbo matam da di khige keno no de anchor na de habire ba opposition na thabu pangtho ko da nate ba adu opposition se sin in ge do ne bo mo se mo ne in ba de ne ba hoji sidai da lai ba mayam ga phag lai se akoi manipur da kano se khulai ba me ana valley to pucha chatna leire ko akoi ge elected representative sing je put thare ka na to de gi ne ba ek ta phag lai se le ya de na ko atu bai to na sagi poche sagi ulanning ba pot hai bi kai no da sagi ko bon se mage ani bon kong no matam da amana sum out to sum kok tho di bon no ai ba hong de natra mai to dra sagi kano siga opposition ki opposition mathau tarba ruling mathau thor kan da khoi apam ba se thol ka dri ne adura sagi question hangbina bado lei gidre lok sabha da atai na hangbadi kisu yo bonate ana sagi he uri ba singjina chak tu du pun hanganing ba adu mu tholok tabi so ram ba ya khali ko aduna masi lei ba matam je nahan ojabi mol si khana ba matam si da ojabi mol ko authority ji kai no number 1 congress ka laga mana du mu sin ba ya bra natra mam di kai no da mai secretary na sigumba yamlu posidi congress ki magi organization lei jamni na magi secretary na ai sigum jum se tawningi ka haina ko to wa de mana su kano na oja ngo siko akoi ngomja bi molna magi congress ki president su oriba MLA su oriba se mana ka wongam bra natra digi legislative assembly ki leader oriba ibo bi mana ka wongam bra sima yawum doine basida si khana si ka hari se madi ta sen ha ta gadi madi je national politics ma yawur se natra state ki di nate adana sai ki ko ada ka adana leiba MP amna state ki pota phate ku thingjali se moi party ya ya yaw bra chi ju hun khangim khar le ko da ya yaw dana sai na haijab da khoi noi party ki se khoi khang de ai di noi ki ko so ba moi ki age ko kanu du mo lo de ai phana ma tong ni kan hai bam ko ade to bam na mo de scenery se member the parliamentary standing committee on education women children youth and sports ne ko ade ta gadi mai ma thok jam lei re women children youth and sports awre education job ni na IDP da lei ba sing se mai education kamai to birege man ek ta takhat pe mam de no ma hoje standing parliamentary standing committee ki member ori ba the women children ne se
youth lo yaw re ba hoje IDP sing de ko adi nupi kai do gre adigi ko children ka do gre si to gre kan ko hoi sports book ti loi common oi gre ko sports na ko adana sigum bada pointed question se seida adu gumba ga taw di ma rehabilitation si de mo da pi de rehabilitation ne ba ngai halan ba si di adana ma su function to mo tam da de ta de mo da scenario standing committee se si wa mo ma thabak to ro bra Kaya monda relief and rehabilitation ke standing committee ke member om ta ka di ai ba moi na piri paisa si matik sa bra na tra ka cha da ba ka ma ke hekta direct ne ba mana zum zakha to sa po ne ba ko aduna sigi pon mayam si lei bani na hausi ai na keno sida siki lei ne bang ang exchange tong ko matam sida ko ko no u si za Bimol si su khara frustration la ko male hai de ma politics ta changjalu bani na ko politics ta chang ba hai si politics ta yaw dring da akhuna pam si manung de chang ko di loina mak ti phang ba di ngam ba na te ba ko adur ma gi su revolt makhal am ne na ne lawe se moi party gi mathak ta aduga osa keno gi su han gi keno ba si minister Biren man su ma na ngang si keno da ngang da ba ya da ba tanja ama yoruk tan ko ma maram de keno so tumina sum leina ki tatra ga di sa ki praja sing ji wa ga duri ne ko aduna adugi posting da idi thammane na khale adugo se yam ta ba de yam sauna ba malaga so it is a very good exchange natra maram de keno da case am tong no matam da ukil ani je khatna gai mare yena duri ne ba mai tau dana people gi dum te yena bani aidi ma se yam good exchange ne so khanjai ba ko aduna adugi matungi oiba effect so dum lakini adu hoji phawda Congress ki keno official oina di kari gumba amata tholubo udri nahan ga 18 gi si amlu bodam ne mandi keno da manipur na ning taminge da tau gi ba election do ado election adu gi assembly do ningsang ga Congress ki MP amana mado kano se ningsang bagi thoruma mu pangthok phai ja du ne baina hairei do mase Congress ya yaw brai do mandi keno da madu mak yamna thina lu ba pot amane ba ko ado khoi ge political party oi ta ge su national political party na sok pa yamna lu ba local gi oi ba ko khoi ge na kansa ki oi regional political party amana di sok pa de yam lai de sok pa ya ba pot amane ba ko ado no za Bimol la ang ta tau gi re ba mong da sa gi handa ko kan 77 su ba kan ma hai ma hai 77 year on coming Saturday ga hari se masi 2025 ta sai humram tare su re hare manipur ahan ba ku independent oring gi ekano ma ko sai gi ekano se apti ki le ba ku CSO singna ka ga tawdi tongan bam ne ba political party amagi mi mana ya ma thoknan leina to ko kai se masi da atang bam ne ba ko adana ma mak chain hai jo ma ji presentation le ba ma le mangun da su machin membi ku mo to ma le ba adana ai di leba ke dum to jong ro kuni ai to ngai na to ma le ba ko ana to bu da bu hojikti politics ha bi to yaw rom ni na mon da scenery ba thabak se sigi matung ina su oi adu bi ma su advisor le rom ni ko adana ai ma do ngasa ke khoi gi apong ba amon ta di na de na tra akhang ba hi ba ngak tani na moina tor mu su chumam ba se ai khoi moina tor du da ma se lali na ta lan de ha na khoi criticize pi bu so da ma di ai di lan ganing khale matam na soi pur kane ba ko adu ai na mo na haje ba di it is a very good access for the people aina samai haje ne okay Thagachari Uza, thank you very much. I makha jatha jaboina ai Uja Chandra Kumar da lak jage. Uja Chandra Kumar nakalamarom da hoji khiki Uja Tomcha na pan bibada khiki hari ba tang taragani pan gi October da pangthoi besi Congress ki aya ba yaw ra ha ba wang si masu yam chawba masi question ma leiri. Adu ba thakta mu khiki Uja Bimol na parliament ki house da parliament to matam da su dum khai bani core issue da naina de ha ba wafam sima Chandra Kumar yam to miyam na hai ko mase kana gumba Oja Bimol bu nungsi jaba Oja Bimol gi fencing na di nupa tho i ma dani ha ba su yawi adu kana gumba mioi khara na di amuk core issue da naina de hari ba likewise admai to dana khoi ge Oja Tomcha na hojik haibi ba ngasai gi governance ama leiragadi opposition gi mathau atukki matik yes darkar ne ba habdi good governance ama lehan ba matam da opposition gi mathau je dukki matik responsibility je dukki matik chawe aduda hai ba mahangna vote se kadingai mamang dadi mahangna hai gi basi dum IDP sing gi thabak hana tawgani habani IDP sing na thengnari ba awaba ko han bana ahan ba thabak ogani hairaga vote kakhraga hojikna kari tawkhraga ge haba wahang
नेबा खोगी हानगी फॉर्मर चीफ मिनिस्टर ना हंग लइसे अदुबु नाकल मरमदा हजिक चो खोगी ओजा तोमचाना थंबिरप वारोल की मतुंग इना हारिबा मियाम ना सुदुम हाइनेबा हाबदी मियाम हाइबसी खोगी रूलिंग की हाइबा तारेने कोर इशू द नैनदे कोर इशू द नैनदे हाइबसी मसु ngसागी आईडीपी की थबक हाना तौनी हारगा खोगी पार्लियामेंट दा आईडीपी की मतंग दा पुथोक्तबसे मसी ओजा कमाइन तौबजानो अदुगा खोगी जल जीवन की मतंग दा जल जीवन की मिशन की मतंग दा ओजा तोमचा हंदक खोगी ओजाना पुथोरे को ओजा बिमोलना सिमा लई अदुगा होजी स्टैंडिंग कमिटी की बियॉन्ड द थबक तौरब्रा हाबा ngसागी वुमेन की चिल्ड्रन की थबक अदुम मयाम दी याव इदुगा रिहैबिलिटेशन की दी ओजा बिमोल की केनो दे याव दे काबा वांगम सु यावरी सिगी लईबा मयाम सिगी केनो सी ओजा जंजुवांग दम क्लैरिफाई हैगद्रा जांग तंग तंग अहान मक्तदा खुगी नोरस उंजोरा यंगबिरिबा खुगी व्यूअर्सिंग बु खुरुमजरी अदुगा आइगी को पैनलिस्ट और वेरी रेस्पेक्टेड खुगी आइगी ऑल मणिपुर बार एसोसिएशन की आइगी हाने की प्रेसिडेंट ने अदुगा खुगी इमा सुजाता आई इकाई खुने बुचरी हुजिकी खुगी सिगी खुगी ऑनरेबल एमपी अंगोम खुगी प्रोफेसर डॉक्टर अंगोम बिमोल कोई जम से खुगी खुगी HEEYAI ने जो पनबी बदुने अब मतलब ये कल फिगर की टाइप इरापोर्ट रीइंकार्नेशन की टाइप तो उरक पको मियाम ना अदुगा एक्सपेक्टेशन से याम हाई हुए मियाम की एक्सपेक्टेशन से ये कोई याम ना कॉन्फिडेंस से मणिपुर की पॉलिटिकल रिकॉर्ड्स था कोई ना याम ना डाउन चल उरकांदा उजाबी मोल गुम्बा ऑरेटरी स्किल वांगबा अनेगी आर्टिकुलेटिव ओइबा मियोय मखकनगसी पार्लियामेंट चंगा कान तौरपसिदा कोई मियाम गी ओइबा अदुम अनो इनोट अमदि लाए अदा कोई आईडीपी सिंगी सी कोई बसी अदुम रूलिंग की कांगो हाइजब ता बत हानगी रूलिंग डिस्पेंसेशन लेबिरम बीजेपी की कोई कांगुना हेक पल्ले हुजिके कोई काटुम चांजु पनबी बदुने हाइदे आईडीपी सिंगी सी पुखटेन अदम कोर इशू नि पुखटे एकता हाय बको अदा आई मसी क्लैरिफिकेशन विद ड्यू रेस्पेक्ट आई बेग टू डिफर को फर्स्ट पार्लियामेंट्री स्पीच से कोई ऑनरेबल एमपी बिमोल की सिदे सिदा मणिपुर दा 60,000 आईडीपी मयाम सी सुमाइनर रिलीफ केम दा लैंग्वेज तौरग लई non dignified life amada moi hingi dignity yaud punchi marelama hingi masidai sida koi mani india gi prime minister narendra modi na tuminna laisi yaningde haina madudane bang sai vocal oiraga parliament pokhai hei phawri se ana idp gi issue si parliament house da star question oina hangba aduna amani and start question on hangbana mani but on the floor of the house koi honorable mp professor ngomja bimol akoi jamna magi first ever parliamentary speech sa all india phau gai manipur gi issue si beyond party line sagi mana adugi parliamentary speech sida yam phajara ama haibane ba european singna hana colonized to bulam sing si historical subject oina naina da ba adu mota anthropological subject oina naina ba maduga chap banana post colonial kano se remnant se post colonial policy koi je colonial kano da leibagi type ta history oina naina bi da ba aduga anthropological subject oina naina ba haidana mai cheng na manipur ga india ga leinaba relation se parliament da phungdok pa koi honorable mp ne number 1 aduga ani issue bada manipur khaki issue na tabida north east si sidai sida adugi speech to munna tabi horaga di ko mai cheng na word by word ka tabi di he na mai cheng mane time zone ji pukhat pane man ai gi ngasi gi ngangi speech si ahing da pire matam se but back home tumam gani ado ngai ram su yaw ba yai hai bane ada mana time zone je ahum adai dara ama yes time zone se mana si ju pukhale ba north east ki ngai gi nongan ba si ekhoi ga
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯟꯂꯦꯟ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯁꯣꯃꯥꯟ ꯁꯥꯎꯗꯔꯟ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯒꯨꯖꯔꯥꯠ ꯂꯣꯝꯒꯤ ꯑꯦꯟꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯔꯠ ꯏꯁꯀꯤ ꯑꯦꯟꯁꯤꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯛ ꯆꯠꯅꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯗꯤꯌꯟ ꯁ꯭ꯇꯦꯟꯗꯔꯠ ꯇꯥꯏꯝꯁꯦ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯗꯦꯜꯂꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯧꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯗꯤꯒ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯍꯣꯠꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯄꯨꯡ 1 ꯃꯈꯥꯏ ꯄꯨꯡ 2ꯒꯤ ꯗꯤꯐ꯭ꯔꯦꯟꯁ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯉꯟꯇꯥ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯅꯤ ꯃꯣꯏꯗ ꯊꯦꯡꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯉꯟꯇꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯅꯤ ꯃꯣꯏꯗ ꯊꯦꯡꯅ ꯇꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯔꯣꯄꯤꯌꯟ ꯃꯣꯗꯦꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯟ ꯃꯣꯗꯦꯜꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯣꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯦ ꯂꯥꯏꯠ ꯁꯦꯚꯤꯡ ꯃꯣꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯤ ꯄꯨꯡ 9ꯗꯩ ꯍꯧꯔꯒ ꯄꯨꯡ 3-3ꯗ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯗꯤ ꯐꯕ ꯑꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯤꯟꯇꯔꯅꯤꯀꯣ ꯋꯤꯟꯇꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯤꯟꯇꯔꯁꯤ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯨꯡ 5ꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯂꯝꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯟꯂꯦꯟ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗꯅ ꯄꯨꯡ 9ꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯣꯏꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ 3 ꯃꯈꯥꯏ 9-3ꯗ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯄꯨꯡ 2ꯒꯤ ꯗꯤꯐ꯭ꯔꯦꯟꯁꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯨꯡ 2ꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯦꯟꯂꯦꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯟꯗꯤꯌꯟ ꯁ꯭ꯇꯦꯟꯗꯔꯠ ꯇꯥꯏꯝꯁꯤꯗ ꯍꯣꯠꯂꯨꯔꯕꯅꯤ나 ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯨꯡ 2ꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯡꯉꯒ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯑꯋꯥꯔꯁꯨ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯔꯅꯤ 10 ꯃꯈꯥꯏꯗ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯄꯨꯡ 5ꯗꯩ 10 ꯐꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐ꯭ꯔꯤꯗ ꯐꯝ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯡ 5ꯗ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯀꯤꯡ ꯑꯋꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯈꯠꯈꯤꯕꯅꯦꯕ ꯐꯥꯔꯁ ꯑꯦꯚꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯣꯔꯠ ꯏꯁꯄꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯅꯣꯔꯠ ꯏꯁꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯣꯞ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯈꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯃꯈꯛ ꯏꯚꯣꯜꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯎꯏꯌꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯆꯇꯣ ꯇꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯇ ꯀꯩꯗ ꯄꯥꯖꯩꯌꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ MP ꯑꯣꯏꯖꯔꯝꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ngasi bhauba manipurgi history da haijaba tare ai ngasi bu ujarak pate khoi ju vote se a ma thaja jab 2002 gi ceasefire matungi han election se sida I vote thaja jayeba adu mathak ta su mamang da su khoi khar khangak pade politics se khare yengak pada ngasi bu ki manipurgi history da adu gi level of articulation adu gi level of expression se laite ba parliament ta question ju tawde hangjuang de aduga Hujiki aduna ning sa hajabadu mana parliamentary speech ta mana khoi honorable MP na haibata post colonial kenosi noina post colonial era da sudum colonial kenosi policy do continue to lei ga hai ise masi beyond politics ne congress ni dana hana pare mi se congress yong sei re imni si congress yong na sei re ine congress ki MP mana kari gi mangonda manungdagi thokpa mama laibak nungsibagi ithilama uye manipur haiba distinct identity du la ganda india ga manipur ga leinaba relations ne ba adugi potu ne mana ngasai gi parliament ta aduga idp gi pukhati haiba du idp du 60000 relinquished letter ulaga relief came da relinquished ulaga non dignified life am ka is it later punsi marialam ka hinga leiga parliament prime minister na kari gi namakta tumin leibiri no aduga elected representative ga parliament ki khoi gi no se member khudi mak suma appeal do bune ba tumin leibi See, aduga the moment Prime Minister opened his mouth, I'll shut my mouth. I last kick Prime Minister ging asagi koi deafening silence. I just tare ko. I mamang na Punjab tuni. Madu hek adu hek laur kan dane Prime Minister na Manipur matang na kharang ngam orange. Aduna sigi koi MP na IDP singi matang da parliament da pukhate haibase masimadi I beg to differ from akoi cartoon cha ai marakam tang thachage ko kan oja chandra kumar oja antang ai marak thachage ko oja da ina lakchaningi si ngasai gi hojik si kari haini haidi hamba da soine dum panjab duni khoi gi laiyoi khaba khoi gi hijam irabot ki matungda ani expectation yam lein high si smaine expectations yam high oi basida ngasai gi bot se kadri ngai da khoi oja tumcha na su dum khai bi bedune ba opposition gi di governance ma phan gi ha ba hai raga di makoi na wang yam hang ba makoi ne yam na ruling gi asoi pu tho ba sendok pa si makoi gi mathau ne ba aduma pu ngasai gi parliament ta hojik ojana ukhat padu hoi madugi statement du bangte khoju ta de di hai ro ta hau aduma pu habdi whatever hai basi thabak oina onthora padu ne ba miyam na expect tawri yes thabak oina onthok pasi irai laina ngamoi da ba statement ama oja bimol na habdi as a MPM oina
board kadingai da mahakna sigi statement thamu base oja khari haini si are masigi statement ju koi honorable MP na ai masi media ge thudu ujabani ko mana hanjan hanjan chengdu eba mana chengdu ko smai haibani IDP singi returns if I am elected I'll prioritize haibani eba ai priority da honagani haibani eba hanjan hangani haibani teba priority big yes ada ina haijabati huzik now koi honorable MP Professor Ngomcha Bimol koi samsi mas opposition ne executive function di government to do ne yes exactly double engine government to do ni ko double engine government to do ni IDP hanjalan gera buffer zone na mi chatna highway open to gera adigi security deploy to gera adigi any decision any policy IDP haijanu NRC jo haijanu adigi khoi poppy plantation, illegal immigrants, whatsoever. See, whole policies execute to do it, opposition nate. Government the Famiba ruling dispensation the Famiba executive power paiba execute to Godoba sing Sinata Godobani Madudi Kanano, I would have double engine government, was it put it engine Namayaki, and load and Amnako, was a key. Engine ama so wom ni lady matak ta phammi makoi na tawra kadu thabak ne ba aduga hujiki ai ni hek ma ge khoi honorable MP gi hek speech hek taja man legislative oversight function hai man hek pan mani ta bi ramani ma hanjan pan mani si se legislative oversight function ai no dictionary meaning ye ma na hai na masi kai yong opposition ni role di government gi asoi bu thilla ga ta aga miya mamang da government accountable uhen badu ne ba aduga government is accountable or hell aganda government see miyam the key na chatna ba miyam the accountable or ko ai khoi se exposed to ko do ita ai khoi se som da haira ko chen chelam ru yaro ko ji chum na chatla se ko ai ba opposition ni role government chum na chatna na ba gi magi tongan ba function ni ji adu ne ba sai legislative oversight function hai jabe to aro sai gi JJM su jal jeevan mission gi sai pan bi bu su ma panjar ke ba magi aina magi 7 agenda na ma thengna jayeba koigi honorable MP ke 7 agenda ji da magi accountability fixed to waram khak yawe ba ada mi na di ma sidai da thabak to de haye ba hoji jal jeevan mission gi ma na disha committee gi chairman oira ga puthora isa accountability fixed to nam mara leiba sing asoi bu to bu sing do you are accountable. If you do something wrong, then you are accountable and you are to be penalized or nangi liability lay and ulay ne. Function ho ne ba. Aina hoi ngasai expression ngasai expectations sing ngasai second era board are incarnated era board are lamyan ba adu ada agi leader adu ada na tore mangonda asigi responsibility ju mayam lumam gani lumna puram gani matha su saram gani ba ko ka expectations the MP na loina ngam bagi type ta hujik se khoi ka tom jan ju haibiri du ne ba khoi ge magi parliamentary standing committee ge adu oi ada oi ma kaim tok dri ke du bai no hai adu ga ai na haijabati government executive function pai de ba government na tawram da ba thaba amkha khoi MP power executive power pai da ba only magi function bu kai no government ya soi bu thin ba aduga central kano da lobby to ba adu khak ngam ba du te ba aduna masidai sida aina hojik se magi expectations se wang khalak pani na disappointment ju hengalak tam ne haidi miyamna koi honorable MP da mu thambiri expectations se koi iroi da samugi ma pot thongat pai do ne aduna hoi sai gi koi gi hanagi mamang da leibiram MP singa dum compare to biro hanagi mamang da leibiram MP any Congress oijanu BJP ju oijanu any ai haijabasi ko Congress ki to BJP ki to khroba manipur gi hek honorable MP Bimol ko jam jigi mamang da MP mayam ga
mana parliament tu ngangba parliament ta wangangba ya de khoi di phangde hairam ba do ngasi di ngangning ba mikup ta ngangai ne ba ngang ba phangau de na mu parliament ki wang ma da mu mapa na thoga mu media da mu masim namjan gi da na ba na media da thok ta na adegi parliament mamang da law da na khong da na festun pai liep ta na to ba khoi honorable mp ne ba ai si ma aina ma gi su hayang asoi ba dum ne ram gani ko mi ni ko aduna ai di yamna aina sum ai gi observation du ni hayang oi chai ani sida mp gi khoi gi kari tor kari kyan ta de ko ma zu politics de yaw ro ga khoi gi vip culture adegi ngasai political system zigi zida changjan ngraga yamna mot pa mi mu oi zum yai oi thoi haibe kai me politics da anything everything is possible aga hozi bogi oina de koi honorable mp angum sa bimola koi jam sina law na khong na ngam se ai ta ga thining ma thijau ai gi di kai ta amak pa leite ai di tarui noina tawning ma tawro haibe chap mane okay thank you very much ai oja sujata dam lak chage oja sujata nakalamarom da khigi former chief minister rong thombam biren na thamai ba statement adu dagi amuk khigi hauzik miyam na sum haibisi khigi hauzik oja nabudi oja chandra kumar na di hanjal hangani haiba nati priority p gani haibani hairi masai clarification ai haiba nati ko mana clarify to mana to ba clarifications ai haiba nati ko adumaku masida khwaidagi marudi hairiba khigi allegation si warte dum exchange tawnai ne ba ruling ga opposition ga se adumapu masida khwaidagi suffer tawridi waridi hairiba idp sing sineba masa gi mem da hansan ningeba adumapu hojik lairiba phibam sida idp sing na chorachangpur da lairuba habisi impossible hojik oithoi habidi thajaba habse duki matik mang na gare adugi mathakta thugai gi bayum mama khodak ta karai lagi sagani yam sathi na haidi irai lai da thabak na teba adubu hairiba laiba situation prevailing situation sigi chap chaba solution ama poragadi matam jangera ama boigera mafam gi matam gi matung ina lagadori baneba adu tawbagi mahutta what exchange tawnaraga nang adu haigi badu bot haidi haigi badu bot karaga tawdre adagi nakalamarom dagi amana mu aina chepau piraga noi lakte haidana adumak allegation ji tawnaraga laibusi matam si chadabra haina khale sigi matangda ojasuta kari kamain thamini aham maktada khoi window tv yem biro praja ko dim do khorum jari adu ngasi ki panelist wena phammi ba khoi gi tamo amasu chanapa ni ba pham da su hari masi mata si ta sena ai ding rang da gi bu tension ka re ko moi gi tana moi ani du wa do ta ba da maram di hai ri ba taw ri ba sing do ta seng na hai ba da praja nu shibam ta na te ba ai da dum hai sine ba praja nu shiba na te mai gi khudong ja ba 2027 la ba ni na adu yeng ba ngat ta ne ba ko aduna ta seng na hai ba da hoi akhoi gi ojabi mol gi akhoi na ketang mawanda respect to ki hobada de khoi su maram di ma board ka haning ki maram di akhoi gi ha na leirami ba akhoi gi pali ba matam du me third ta mai cha ba matam du da 2023 da leiram ba mp do ta se na habada bjp party gi oi hi bani na maduna kai gum mai ngarang cha ba du bauta kari gum bim ta kano to bangam da ba gi pot lei hi ba du de gi miyam sin e kamai to state high res on da assembly farm ngam dre adure gi adu gum ba situation du yenga ga khoi di party adu da yenga ga amta mioi bana to hi bana te ba adubu akhoi na pam gi bidi man adu da voice thok hi ba akhoi gi thamoi da khara ka hai tar miyam gi oi ba thamoi da katang mana khara mum leba se kan ba gi katang khongchap changjela kadra hai da na akhoi na main to da miyam na mabu thagat ki bani hoi mana thaglam dai matam da relief camp da chat pa ko ba man hoi priority budi ma relief camp gi hanjan ba hai ba sina first priority oi ni hai ba ti ma adum hara ga lei ba adu de khoi su tai ba to bodabu priority first oi ni hara ga su madi mp ni amarom da hara ga di mp aduga ai na mu ngagli isna khoi honorable former chief minister matam du da madi chief minister ne state ki ha mai chai ngai du da ado ma su hai ba mayam ma suiri du di natro mioi ba se du ni habani da ma su hai idp singi yum sare idp singi paisa pitare mayam ma tawe ba
adu function to bangam deba adu ne in haisi mina sibna chinda sana sibna khungunda haibado adu khoi se praja akhoi gi suffering si kadam tana ubi deba maigi nga hakki khudong jaba longnari neba huju su longnari ba huji su maigi khudong jaba longnari ba ko ngarang di maigi tawibado ko khon moigi kanogi ne haire ko man ki bat tani ma haid poto akhoi gi se ma sada yawi ma na han tawtana promise tong na dana khoi loi phajana tai तब अखोना खली नोनिंग एब अखोदी त प्रजा अखोदी नोनिंग बम यौसलेब मोइसे अखोना तौनगदब पोतो हाबदि अखोना लावगदब खोंगदबदो अदुकी लेवल अखोगी लेवल द मोइगी अखोगी मखाद बोइना कुमदारेब मोइ येंगबद अमत येनिंगदरेब ओजाबि मोल सुंगाइरे मतमदुददि अखोय यामना हरावरमि अदुबु तौबदबु मासु हाइबो अदनि आरटीआई थाबगुंबा हाबदि लेवल सि केतंग अखोना वांखलनिंगबदुगा लेवल सि करी नोमा हेक्ता मोइ चंग्रगा माइंड सि केनोमदि तव होय मा अमुमुक्ति सावपदा मागी मथौनादि फुदोरे अदुबु मासु मपांगन सि केतंग फुंजन बताक्सनबा मगी पोट यावब्रा हाइबगी अखोइसु खल्लेबा हाइबदि खोइगी हुजिकी मोइगी करी बोट चोर गादी चोर काइन तौबदसु मांगबा म्याम लैदना अदुबु अखोइना पागिबा पोतुगा तौथोरपदा माइगी हिता चंगुरगदि यादबा जाने मोइसे अदुगा माइगी ओइनदि अखोई हुजिकी हाइबा हुजिकी इसिंगी कनोगी तौबदुसु तौविको तौदे हाबदि हाइबा मा डिसी चत्तना अदुगुम खरदि अखोइसु अफबा तौबदुदि फै हाइनि अदुगा लालबा पोतुसु voice ni henjalaga thabak na wat loba gumba su urap pata jikha su nungai te ba chandra ko ai na haisi sauganu haibadi ai adu ne ai na haisi adu gi post to hanin de adu tadi min adu to kane ba adu tadi ai na ai gi thanga da khonga ai gi chinga mana da chakadam ne ba adu na ta na voice ta ne hero olaga ground level da na zero oraga di min adu allegation do sum helakane ba adu duna ngamoi da to ganu ha ba to on thok pang hoi assembly gi matang ma ate du haire ko ado habidi akhoida solution oi begi posing asi bauta amadagi udeba aduga honorable cm ge ngarang yam thina lali ma sabu su to ma yam lale ba ma matam dur karamba fikari reng ta lege ba ma duda ha mp gi moi su haidu ma basanta ka de adu tawni ngang mem dudi adu di chap mana heaven adugi equivalent wo khana le bigano habane ba ha हुजूर प्रेसिडेंट रू लेरबनी केम तौ याद्री कै है आथनो करी है आथनो बा निवोन दो हुलुरदि आइवोन ओनसलकने हबसे अखोइना खंगदमने बा ngangi ba potuna niom chumna nganga ka di praja ju khanga da ba relief camp sungare moina kawri ba khokok dai di yaning de ba chati raga mafam du da lai river relief camp do chatlaga to biramo ba ngasin magi relief camp gi to boda hari nang thajaro ayon da moirang lom da gi relief camp tram gi ayon da buji maming thara lai ba akhoi di yob biram de na relief camp da lai ba mi da bo moina politics sang di disna kari gi no ba adu ga lai river relief camp sungare अदुगुम बगी लापम बिदि लापिरनो अखोय युम चपतो चलन बि नोगी स्वाद बासन तानिंग दरेना ngang bangam bagi musu sakti laiwoba nata dana la amne na musu ma tawri ba harawi ne na dum accept taw laiba ai na da thonga le tan thuoba me khoi kan an changan gaino changal loi haino haidana moi thinga laiwoba laiba myam duna taw de ba khoi su hairo ga khoi nuon chako ba ai isa mak ti chatte ko to budu mioi bagi apam bani nungai te chalhaning adu lemo bo kangu gi nungai te sum nungai te adu so pudi ai na tawbining ba any BJP na tawgera Congress na tawgera NPP na tawgera JDU na tawgera tawbiba matamda mafam chana loi mag leiriba myam sigi chap mana na tawbiyo ba arapa mafam da leigiba khara kano chathaba mafam da leiba midana mamite mapitara kappaga tawri moi ka bus ka su thare na bus ka su ayon photo thajale ana nga khonga ko kana tawno hangna ki ki habane ana hojik leiner step se yamde kanu oiriba aduga mana ngangi mamayam do lobo yai ai swai hairo ba tamo tomcha आईडी लंगनिंग देबा मा मतम दो सीएम ने बा अदुदना खोंग खुट पुले सेंटर ना खोंग खुट पुले ना हाइदना लेरा खोन करी हुआलु रगे बो लाउदना अगो अदुरगी यमु माला मा हाइ कनोगी राज कनोगी करी कोंथोक जंगी मयुम मै थाबा अदु गोविंदास की मै थाबा अदुदि करी मरांगी दम त थारि अयुंग दिन नुंदां खंगदना चेन मोगी हा रिली केंगी मैम दुदी मोदी करी मरांगी नो मोई थागी बदुगी पिन पॉइंट ले जीरी दने आंगांग तरुक तो था अहुम द ngai ba आंगांग दुगी अदुक थानि पान द ngai ba आंगांग दुगी तो पदगी इंटेंशन हाइबदी हुजिकी हाइब रंजन दो मतम दु कैबिनेट मिनिस्टर ने बा बीरेन की रेस्पॉन्सिबिलिटी रंजन की रेस्पॉन्सिबिलिटी गोविंदास की रेस्पॉन्सिबिलिटी मोई ट्राइन टू की रेस्पॉन्सिबिलिटी ने मरम सरकार मोई मतम दु पाइरी मोई ट्राइन टू ना को अदु तादी मोई ngangi को तो यानिंग ब्राबा हायो बंता
มวยที่ท่าบัดนั้นเปลี่ยนแต่บุพงตัวอีแต่ช่วงหลังจากนั้นมีอันดูนั่งสิสวสัยแต่ละสิ่งก็มีอันสิ่งที่มวยนักขันนี่สวาบันนี่สฟาร์ตบันนี่เลยบ้ากี่ดำมักนี่ฮะนะฮันกินว่ากันโน้มแต่นะให้เป็นเลยบ้ากี่ดำมักนี่ให้เป็นIDP สิ่งตัววิเศษเลยบ้ากี่ดำนี่ว่าสวานะสิอันใดยังตุ้งเด็กก็เลยหัวดันนี่ไอ้นั่งอันจะว่าเสียอิสานนักตั้งสุกี้อันตาเสียบ้าก็ไอ้นั่งจะดิเสียอะดูอีกเมกะจันจะสุงไงเลยนั่งเพรสคอนเฟรนซ์มาด่าเอาคนนั้นทั้งชาติไปแล้วดียุ่งทุ่งคุดิงกีกันว่าตัวคนที่ซีเนียร์ซิติเซนให้ไปดีอ่างอินคันเลยไปยุดกังกูกีทับว่าหักกันนี่กันนี่ก็ไปกินเอาคนสู้บุพพักีเนี่ยขันบาร์บ้าสิกันนั่นเราเห็นเราประชาชนจู่อีรานเนี่ยเลยบ้าฮัจิเอาคนสู้MLA มีนะเซ็นเตอร์ฮัจิกาบ้าประชาชนเอาคน MLA ฮัจิกาเยบ้าเอาตัวนั้นมีนอุชิตังเนี่ยบ้าฮะให้ดีประมาณสุดแล้วมาให้เป็นยังไงสิถกเป็นยังไงมาน่ะยุดกินมวยกินคอนเวนชั่นมาตัวเบอร์กันนุ่มตัวเป็นมาให้เป็นยังไงอาดูคุมบ่มวยกิโอยเดปาร์ตว่าแม่ดูนะบทคุมคุยกิประชาธิปไตยสิ่งยามจำใจเป็นยังไงตัวว่าแม่มันเลยอีกคนมีดาวน์ไว้เลยงานนี้บัดดูนะจุงก็ต้องให้ไปกิว่าเขากันในพวกสุขงงเลยอะไรนี่สิมาน่ะให้เป็นสิ่งที่ใครพัดด้วยละมาให้อิสระเลยตาบังขังเดรลีดเดอร์กันนั่นขังเดรบ่มวยสิอาดูกิปวดตัวมันขุดลงจับแล้วเลยบ่ก็รีกินว่าบัดดูadu magna matam amagi kay mate du thok ko ai ngaran han nuai ti se govindas ki kenogi di maming pala bhajana moi kari maran ai hing nung dang khang dage chen begi da chahi ani du hai ba masi really ken da le ba mam sir kari maran ha mo di tharam me hai bo da ni huju moi di masagi khena ye difference to khena dro really ken da le si chara na ma chara ga hing je ba mi amam su yawi na to ngasi le se adu na to kan mo thawi kan mo to siri siri man se adu ko moi adu mukti yodi da na moi da asawa phong dok pani ko hai begi wakhal da khan ga da na tra ba adu ki pen da ba khoi da ka da thamum thok toi no ba khoi praja da kari iran no bu kai no moi kan ogi da so dum thari kari ba no gi location gi su dum thari praja gi pelak ta bane ba du di adai da moi gi changna da ba police adu su angang me ama pha da pum da me ama so du su ko to na wen thok ki bane to ba da bo adu la ki intention do gd gi angang makak aga to panupi angang nam du gi pelak ta ba di thok ki bane ha ba du di akhoi nak makai gumba aran ba man in lagel oi ba thabak taw ge na taw ba na te ba ai ja that ni pa ge man nam du gi oram tar ga di ha oram tar ga di ba hari aduna ai di sumana sunga ngam man oino sunuk siro ai na hai ba di ai na ngang thok to ba ai se kai position de lei no ai se kana no isa se hana masak khang bam mo thau tai ba ai na nang ngang ba su di ta seng e praja ni mari blog log jori ni hai bi ai ba moi di seng ha CM oira mini minister oi phang pa ra mini MLA ju ju su oira lei ni suspend dai ba ni assembly floor of the house ta chang bi de hai ba ta ni moi side ta dum thabak to bu yai na moi na lang da ge ga tamo bi mon su ngai re son su ngai re mesni hai we ke gi chalan ta ba noi na hai ba to hai dum mon to da na to de ko noi tamo bi mon su to de ai hai ge adu ma de ai hai ge noi su adu ni ai na hai se amagi wan na te to da bu to achum ba lambi da praja bu phagada ba lambi da khona bi yo ba adu da khoi praja efficient to ge ba ngasi national highway se sarkar da di chala le haraga su phajana chat pangam de have se thik thak ta chat pangam je si governor da changa ga musu takpi be ai na ya de have le bra ba hari hayo ne am to ya de have le bra praja khona di pulau to lawi moi na de moi masa ba ngasi MP ni hari ba ngasi MLA ni hari ba moi do lan ba ya dri ne ba masai gi hak mablim ne ba adu ne sai de lang narim ne lang na ba do mo wan ta lo de be di ai na hari se adu ne ba adu ga hen mo lo da di ngarang sem oram bi ba duna hai ba poto ai ta thamoi se ngai te akhoi na to ki praja da blame to kono du di thokdok tu gi matung ina to bu ne ha ba se sim di khang bi yo ba nata da na ngahak ki khudong cha ba lo to bi bu to bi ga no ba ina ha di leader oina lai bi yu adum su hai se ni hu ji su leader oina thopi ro ba praja ko in ge ba akhoi gi voice na sim moi da ngang se moi na achum ba ma ground da thola ga on ground da thola ga ne thola pa matam da ne si ya de khoi di hai ba ni law ba ni center se sumai to ne sarkar se sem gi ya da tre ne hai ro ba akhoi matung da in ge ba hu ji ai BJP Congress ai am ta pam je de ba moi MLA sing se chungjan minaraga kamai to da akhoi na di akhoi myam di ideal manipur kan no khona jari ha moi gi leader phami mo moi na di ideal manipur hona bra ba ngasi moi na di MLA sing do boy kaina bam te leite moi gi ruling gi MLA sing do punna lei phare ne to di amtang BJP office ta akhoi che masa da su ngarang su am ngang bane ko biro moi na video calling do to ga amtang di pun be gi lambi do pra ja do khoi do on view ne akhoi da sana bi no ba akhoi yam wa re ba 27 gi vote pa ba do no achum ba tum to ba afa thamok to ba akhoi dum pi ge ba no na khom mak tra su na akhoi na thang bu ga ne nambi ge ba BJP oi ge ra Congress oi ge ra thabak tu ne ba khoi na pam di ko
นัตตะนะสมัยนั้นงานแต่จ้าเกาหลีเนี่ยเกาหลีก็อดุกุมบักขรางพัมบักสุงายเอลกันพัมแต่ช่วยสมัยนั้นขณะที่คุมมาบดคอมบดินบดกิลองนบดินนัตเตะให้ปะมาให้ริลิเกงแต่สมัยครับผมดูอีอดุก็หุ่นที่คนท้องจมกี่หุ่นที่มวยกี่มันกี่บาทตัวเดียวเห็นงานไปวันเนี่ยปะอดุไอ้น่ะตาปะนุ่งไอ้เจดีมรมดีมาตั้งตัวไปกับโกวินดาสตัวมินิสเตอร์นี่เควินเนตพัมไปยาวนี่สักการพัมเซียนไปยาวนี่อประชากิโซลาก็ดีประชา property ประชากิปุ่นสิกัลลักตระตาก็ดีการนาตายนั่นตัวนู้สักการตัวตายนั่นตาบนดรูadugi pota lakhi bani kan antana yekna boin moi ubalete noi huji chu achum bataw wa haisni achum khongthang thango chin na punga ngang kanu ba khoidi adum hai leidu ai si moi mem sangang ning dere media ra thopira kanu ba haidune ba thabak si si success ore ne haira kan thoru oba adura khoi penjera ge ba osu kya wana re ba mai kai mari chat pa ya banate relic kem da nate huji chingkhong jingya da nya mumbwari akoi sabak to suwar e bhujiti mai kai mari chahi ani ma khai chalan da kari kari na no ba khoi sura no ma cha du se nangi soda ai wono holai ai soda no holai re ba khoi se adugumba aphaba khongthang di laude mona su hai gi bado sangdar pa matam de hai roga kano game to tare ta sakano to salam ne gumba matam du da su na le ba problem na su na le ba problem na hai re husina tare ta am aya ba piri dun kari ke akhoi di ya ro akhoi ni cabinet pham gra ne akhoi di assembly da taksan ba na hai gram ni aduna akhoi di stop to biar wen adugumba allegation mu chaw bi ba changjan bi ba dum da adu di na ta na cd yamna hembale enough is enough aduna ne moi se ko ai na hajeri se ai to ngamba personal nuai ta bagam ta nate aduga lyric kem ga emere gi yum tha ba ga di 11 to wir kanu praja khoi iran nate madu da to khiba poto emotional da den da ba de gi ai gi cha ore ba ga di thani pan ga ngang kai khang bo no ching gi cha ki ma ho ing sing gi ma ho khang bo ha le na thamam ba su nate mi mari ma ni kanu to re aduga ma na thadwa ga karam ma ma na le ba ngam doino karam ma ya ma na le ba ngam karam ma pa na le ba ngam doino aduga gi pelak ta da na to khiba na tro tongana sa penalty da na hekta tharo rage khoi me thar te ki 2020 de thar pa to kana ke to ke ne kana ko me mla me chaga thukai yaw do thawok to ki pen da e praja se khoi na protection to ko to ta ba pen da na to ni ko ha be ki adolom do to da na kari lalu ragi lari de damam la le mo na sarkar da fazana ran to biramu moi ki kano to strong oi biramu matam tu hai ra khoi na article 355 se kai gino kano me am la ga fa jo le hadis kai gino adure ki sentence force me am sina ichalan kano to bulan thing na ba de khun ga cha ba khoi mama man cha pa matam da equivalent da thabak to dure kari gino akhoi am hai gi du di taseng na moi da mp board to ranu ha da to re ya da moi to na re to na ba matam tu da so ahal lama kai bai gi democracy right kan tha da cha pa da no wai pali du ni adu hai ro be gi so ai no me kapsali asuk chawba important oiba crisis ama thoi mathang sida sakrang da ba na mu to leisna kari gino maduna maram oida ga ahal do sumaina pale haru begi nongala press mi to buda nungang da yunda no make up sale ba sibu chana ri bra ba matam do sarkar da fazana pan bra ba aina hangning isna sarkar se moina pan ga kam background no buji su hari situation sine khatan kanu to wakan da normal ora kan da soida sarkar la kani aduni moi ke do lak to sarkar no kado karam background da no mo lak tu moi na phamaga sarkar tawraga moi gi akhoi na sei da akhoi law gi section kai ka sai home na kai na paijara ga akhoi state na tongja gadam na tro state na lebak na cha gadam na tra akhoi state ki di sarkar na support kan na center na support le gadam na tra ba center force la pa matam du da hare thare bidi me ama thare si kai gi control ngam di no hare adoi di tawon da ne hare husin na khai do thambi gre loi mai kai khudi mak da buffer zone na husi inga di chalan bi ro na khoi akhoi su de huji ngo baram kan khoi gi seng na ha ba de handlement oiba driver oiba me ama huji problem ore chani ngai thani ngai lekta ba de gi takuti takati lak pa na anga ngum chana re gari sorok ta thamba yas lak tare huran ma di thaina di seng na ha ba tani sa cha ba khara na kai no huran ba le bani huji ti huran ma su ma thong nom khang tare maram di hingde ya dam ni ma cha tu ne son da di cha ge thak ke ha rak to ni nupi oi ge ra nupa oi ge ra ngam na ba lambi ho na ba da nupi da na lam hindi me ama ma yang khale subam nom mai ta na la lon se le tan ni na adegi khabar yom ba hokar me ama mai gi lising tara gi tolop charam badu manga da tawga management nu ngamak tam ni na me ama ma lai re bosi yang ngam pokida na hal anga ma yu ma ice cream yo lowe ma ice mai to jam lo su oi ma ngoi na occupy to sanga ai kem to ngai lai tre ice cream yo lo si su kan no to bona te ma fam do mai gi kan oi ba jaga oi bani na ai ke to du no hai re ai na hai su ba huji ngoi na di no mai khar kap ta ba gi peace le re santi le re bon ne ba hing be gi wari huji economy ko a fail ne ba ade pusale ba por highway sida phare mi chalan da re hai da su por le ba por mem sida normally akhoi gi phajana phang ba pot ta pude lawning ba lawri hui icha mem na di khara kan no to da na to ri ko
adu yam hemale hari aduna ina hajari di moi habi ganu achumba lambi da taw huji huji oiriba situation sida khong hana thangdok piro opposition oigera ruling oigera kari gi damakta national highway se community amatang chalan dibano chalan le harga su style di yaroi akoina pamde free movement haiba dunia haidana adu gumba achumba kholau do lobio ba natadana adu tawamba da to vote ki chin thi bai wadi loi thina kalam da thi da blek de vote huji sul thena rakhini aina du taw kan huji thi ba hore me da chan da hai jini manifesto daga arana ma nation pass harga bjp ki kadoro ke nation di khoi manipur nation ke do rage moi ki da tro manifesto da habi do nation pass ai ding tro manipur nation kai no huji se is da mu baza nang mathong mang khang na da media da ai ke no fruit ki tong na khale habi kok to loi chai re ba su ko da ba nong ko da ba am to oi phajala thama bani na kari do ro khoi kai do no khang dre ba idea man pu sa khoi na dum tha cha do re ba maram di hingbam la khong khang da bani na aduna maram oi raga ai gi wakhal da di ani mak achum ba gi da to biu ojabi mol chu hana di ai thagal ai huji ti ketang ai na nuai tare hai budi ai nuai je tare maram di oi re ba condition ji ga to we ba pot tu ga nga gi ba tu ga ketang level do ai na ketang watcher en khala ai request ni hai jari se akhoi sendok na ba hai bani ai na sujata na to ngam ba yeng na bam tare te khoi ta mo biren chu ai to ngam ba yeng na ba lekte to ba ta bu ai se kari position le bano ai gi rank se kari no ai gi keno se kai no khangna madu gi thabak to biu hai ba pot ni okay thank you very much sagat chari khoi gi oja sujata na thambiri mafam si dumak oja suta se koina dumak mafam relief game kaya da aduga tongan mafam da chatpanina amagi mit makna hek urakpa masa makna physically thengnarakpa mayam duna aduki matik pain da bado leibanina dumak mahaki ke haini khonjen ju khara su dumak chaw ba pain da baduna helakpanina madumakni miyam khoi gi oja sujata gi thammi ba wafam si adum kha cha thaja boina ina oja tomcha da lak chaning si oja tomcha khoi gi former chief minister nongthom Biren pan statement amada ngarangi khoi gi man ki baat ki si chamaga kun taret suba episode ki matang dani masida palli si mangna thamba wafam ji BJP natana khoi gi manipur si kan bangam loi have statement amchu yauri ko ja adu da natana BJP na panbadagi BJP na tauba thabak thoram sing khangmina si habada khoi gi tribal population cha da taraga manga khaktang lai pasida khoi gi inner line permit pibagi matang yauri adu da natana khoi gi mu handak Narendra Modi, Prime Minister Narendra Modi na laamba matamda Churachandpurda ngangambada khoi local self government strengthen tawni habagi matang aduga khoi Amit Shah na Home Minister Amit Shah na thambada khoi Manipur gi integrity si inchi ma bokai heloi habagi wapam sumaina tawdana hariba khoi BJP gi NDA government sina tongan basumba Manipur gi dabangta Manipur si kaidana ba mayam amadi thamli masi miyam na habadi miyam da haiba emotion da chattana congress na masi lana kano tawre haba amakasu thamli masida hojik si oja tomcha da ina laksaning si as khoi gi Manipur gi citizen ma oina lairiba Manipur gi phibam sida BJP ne Manipur kan gani habse oja thajabi ko mai tawi sei matang se mau e du yam ka haina di sang ning de ne do sang jarage madumo hojik leiriba pochi yeng mata taragadi aidi madu yaninge habdi karino ha matamda sagi ko plan policy laku matamda ahambada ekode yam tina danger or music kaino habda ILPs ne hoi mana khogi honorable han gi CM haiba matamda khara lanba khara diawi ekoi Manipur di hana ILP level afom nate ekoi di independent country ne ekoi da foreign ek ainam le me foreign ek se Himat Singh haidana India gi minister amna lokho khibne ekoi ga ekoi ji India manu de yaw dom ni na ekoi da ILP leite ekoi foreign ek hairaga loina ma kanam ta sanghalam de yam section na thamjaram me India da yaw ro matung da maram sunglei leitana hoji foreign ek habsi lokthe masida ne ekoi ne kanu se si oi tar ga de se ona tena na ekoi jo politics yaw budung na mayam na da ngang e adum leire na oja Biren habi gi da 1952 dagi ko FMR lai hai aina si che to bon dam 1960 ga kanu dagi lako male mase FMR se se ena ma digi documentation ko kuma tam da se FMR le me ba timing se si kanu or male mase si 1968 ta FMR se 40 km ne si ekoi kana khange 40 km je len ta ga de ekoi ju ka bo beli de am changchelam ba yaina
khoi mari bata nga tani kain khoi gi laisang lei rimni natra lai harau rimni ata masi khoi khangan de moi gi di leirami adu mase 2004 da 16 km da handare adu de gi amu recently 10 km da handabune si FMR se deba adu FMR se nei na ba ta ga di am nei na ba chang ha adu si da matam su leite apam sa deba ko adra si adi ga ji sagi ko akhoi na foreign ek aina lairam badigi mapan gi mi sing se permit yaudri changba yaram da free da pang changam me nadra sangam madigi avji khoi gi kene se population gi demography se kai do grege ba khoi kam sok thak rage ado congress ma tamda khoi am toy moina people's bill kai puthu ado se ai sida ai nei nei jing nei people's bill puthu ko tamda khoi digi sathiri ji kai da khoi gi municipality ek da अखोई की को नसागी थबक सुबा याबगी को नसागी अखोई की ट्रेड एंड द एस्टैब्लिशमेंट एक आइटम लई मसी याम डेंजर ने ट्रेड एस्टैब्लिशमेंट एक ता नसागी को मपांदी के एक ता चंगागा स्वादे एक ता पोत एक ता युवलिबा को सब में ता कई बसे याबम थोकप्रा बा सिकरी गिनो अखोई ने म्युनिसिपैलिटी ने एक ता याब पिरि सिकरी गिनो असिदा अखोई की स्टेट सिगी आई चके ने आसाम दा आई कारबार तो बया गद्रो मसी ने बुखाई मर ओइसे अदे बो मपाती की लेबर पुसे लको मतम दा को लेबर लो ले जेरी लेबर असी सिंगना पुरको मतम ददी को याम सेक्शन न पुरक दबनी मखोई निमि क्या नि लेगे दब न मखोई हनबगी टिकट उत का दउने माइग्रेशन थोना पोंते मसी की मयाम से एक त थुगारम अदिगे होजे एनी कुकी ट्रैक के प्रॉब्लम म ला एदन होजे होजे सिगुम मयाम जे सुम उरो कांदा अखोइना हाइजबा को कांग्रेस की मतम द मी सीद्री बाबो कनु पी दे हाबा अदि मोइना पास ऑफ पीपल्स बिल दो पार्लियामेंट ने यार प्रो यादे नो सिनोइना पास ऑफ ngam de to khri dudi adige akhoi ge kari ba anga am sidana akhoi kanu da phum bodo nongmajing da phum bodo kari kana garage robin sigri to natra adana adu gumbugi yenga aduna ne bo jabi mola nga ko matam da ek salak sagai nga ise ne akhoi manipur na ning tamba adige akhoi na kanu to dana akhoi india da yaw ribo akhoi wa na ba yaw ka hege leise mai su tong ba ma gi potum ko lei re ko ma so frustration lak ba hi to ri pelak ta ba adi ma na nga matam da di sai da kanu na sai bi ko mo yam dang na basina ma se e political oina party any makta dum sai bi ne ba ma su ko sai gi ma ge ko manipur da sori ba yam che du ba adu sum yeng ba matam du da hojik lai ri basida ta seng na hai ta ga di ko sida nei na ba ya da ba yam yaw ri ko dai da cái mới cái đó separate administration hay có mới chú khudi khá thiêu rồi nè tra số bài mình mang thông số về mà nè tra BJP mình mang thông số bom này à đó bao nhiêu mọi người gì xung quanh rồi hay cái cái nó số 18 June cái đó số đâu ngay mới nó sản xuất đấy bây giờ này nhà cái cái hàng tuổi hay đấy mới đâm khơi cái nó nhà mình mong khơi lấy có lá lấy khăng thì mới sản xuất sai ko es la le khang so ko ina tau ram ni kai tau da ang han adu ai chitambaram no thue dai samak ti udri ko madu thom ta ga it is very dangerous ko reason ahum khai dok tar ga di manipur se ahum khai dok kan da ing ga du ni ka hai se adu di thaina he ko manipur na ning tam mi ga di kang mai na manipur thwai se ke ba congress ki plan man ja le manipur thwai ta ba ya ro adu ki wa di han ta adu ate ngasi ngana thoi he yes tweet masi ngana un clip to thok la he ba aduna mu ja handri he aduna asigumba sinna ne ba asam na khan gi maka thang ba sinna lam jum heng le se nang nan kan no to di mizoram da di ngo kan mizoram gi moi gi student union na he na sajal lamba ai na ya ba khun thukai ga dong ne ha re moi ma pan tam thok ko he re ko da am kan no bu hai je re ko mo akhoi da changa ga dem danger ne adi hoji sidai sai ne dan za sidai sai bu thang ba ge di tok je ro du ga ina za bi mol da अखोइनो को एडवाइस हाइगद्रा नत्रगा अखोइनो खर खंगबदो ओजाजो ओजानी याम हाइगर पोनी को अदुइसु माइ माइ मफम खर खंगनबनिना हौजिक पार्लियामेंट दा अखोइ क्वेश्चन याम हंगबा यार जे करगिनो अखोइ स्टेट सब्जेक्ट हाइदना हम ले को अदिगी यूनियन सब्जेक्ट हाइना हम ले अनि मक्की लेरी को सिकरिगिनो अखोइ हम कुछि तो यार जे पीआर लेबगिने अदुना बो अखोइगी कनो से हौजि आदा kan budget se kano da parliament da khanari ne PR lebani na hoje atopo matam da hangu ta ga de no sidi kan state subject ne nang si question hang kano hai ne hoje ti loi hang ba ya re hang bani nang sai gi ko akhoi nai na ko sidai dai hai je ning bom le ba
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯀꯤꯜꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯗ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯖꯖꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯛꯀꯅꯦꯕ ꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯄ꯭ꯂꯤꯗꯤꯡꯗ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨ ꯑꯥꯔ ꯑꯥꯔꯒꯨꯏꯡ ꯕꯤꯌꯣꯟ ꯗ ꯄ꯭ꯂꯤꯗꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯦꯕ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯏꯔꯕ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯤꯃꯣꯜꯅ ꯑꯥꯗ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯍꯪꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣꯅꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯄꯟꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯧꯗ꯭रे IDPꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯒꯦ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯄꯥꯔꯂꯥꯃꯦꯟꯇ ꯍꯪꯉꯣ ꯃꯥ ꯄꯤꯗꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯀꯣ ꯑꯗꯨ IDP ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯜꯍꯟꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯅꯣꯏ ꯕꯐꯔ ꯖꯣꯟ ꯊꯝꯃꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯣꯏ ꯄꯤꯗꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯄꯥꯔꯂꯥꯃꯦꯟꯇ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯄꯤꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯝ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯣ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯅꯦꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯚꯤꯂꯦꯖ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯁꯨꯝ ꯄꯪꯆꯩ ꯆꯩꯅꯕ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ MPꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯀꯨꯃꯥꯔ ꯀꯩꯝ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯄꯪꯆꯩ ꯆꯩꯕꯗ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯐꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯇꯝꯒꯤꯗꯨꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯗꯤꯀꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯤꯕ MPꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯔꯤꯄꯣꯛꯇꯒꯤꯀꯣ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯄꯟꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯥꯒꯦꯕ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇ ꯄꯤꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯕ ꯃꯖꯤꯅꯨꯝ ꯀꯝꯁꯟ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯕꯔꯗ ꯎꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯟ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯝꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯤꯕꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯔꯦꯅꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯄꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯖꯗꯕꯗꯗꯤ ꯏꯠ ꯏꯁ ꯑꯞ ꯇꯨ ꯗꯦꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯟꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯔꯦꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭रे ꯀꯣ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯅꯣꯕꯣꯗꯤ ꯏꯁ ꯄꯔꯐꯦꯛ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯑꯩ ꯀꯣ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯂꯥꯏꯟ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯤꯃꯣꯜꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯏꯠ ꯏꯁ ꯚꯦꯔꯤ ꯗꯦꯟꯖꯔꯁ ꯐꯣꯔ ꯍꯤꯁ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯅꯕꯀꯣ ꯆꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯂꯥꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯪꯂꯧ ꯂꯧꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤꯃꯦꯇꯦꯗ ꯁꯁꯄꯦꯟꯁꯟꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯄꯥꯔꯂꯥꯃꯦꯟꯇ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯗ ꯈꯟꯅꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯗꯤ ꯀꯧ ꯌꯥꯏꯒ ꯌꯥꯗꯦꯒ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯤꯟꯇꯔ ꯁꯦꯁꯟ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯑꯇꯝ ꯁꯦꯁꯟ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤꯀꯣ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯍꯪꯍꯧꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟꯅꯦꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯪꯕ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯅꯣꯏ ꯄꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯜꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯖꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯀ꯭ꯋꯥꯏꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯏꯟꯀ꯭ꯋꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯐꯤꯗꯦꯕꯤꯠ ꯄꯤꯁꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦꯅ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯝꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦꯕ ꯀꯃꯤꯇꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯖꯁꯇꯤꯁ ꯂꯝꯕꯥ ꯑꯣꯏ ꯃꯥꯅꯦꯀꯣ ꯂꯝꯕꯥ ꯀꯃꯤꯁꯟꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯏꯌꯦꯕ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯋꯤꯟꯇꯔ ꯁꯦꯁꯟꯗ ꯍꯪꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯏꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯅꯤꯅ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯨꯁꯤ ꯃꯔꯣꯡꯒꯤꯅꯦꯕ ꯃꯗꯣ ꯄꯤꯄꯜꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯤꯔꯣ ꯑꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯤꯃꯣꯜ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯣ ꯄꯣꯏꯟ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯣ ꯐꯤꯡꯒꯔ ꯄꯣꯏꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯣꯕꯀꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯟꯖꯟ ꯇꯥꯖꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯅꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯣꯁꯦꯜ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗ ꯅꯛꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯕꯠ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯗ ꯏꯟꯗꯤꯄꯦꯟꯗꯦꯟ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯥꯒ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯛꯑꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯕ ꯇꯥꯕꯗ मागी पॉइंट ऑफ व्यू दो हौजिक अने याम पामुजबसे कइनोदको सिगुम्बा अदि अखोइना निजंगदम लेबको ममांग पार्लियामेंट पीआर लेबो मतमदा अखोइगी मणिपुरदने ngसागी अखोइगी बॉम्बे की पुलिस एक्ट से नत्रा कनो से अखोइगी सीबीआई से डायरेक्ट ताकपा याबगे याबम लेरमेबा आई मदो हौजिक खंगनिंगेबा अदु लेरिंगदा अदु तागदि अखोइ मणिपुर की द लेरिबा करप्शन खंगदे अम खंगदे मसी सीबीआई दा डायरेक्ट कंप्लेन तबु यादोइनेबा अदुगी अयाबदु लेरमे कोना लोथो कांदा खंगनेबा अदुगी अयाबदु लोथो कांदा इना नागै खंगोंदे दा हौजिकसु पीआर लेबनिना मदुगी अयाबदु पी तारगदि हौजिकि सिदे मोलिबा खोलिबा मयामजे डायरेक्ट अखोइ कनोदा सीबीआई दा को दिल्ली पुलिस दा अखोइ दम कंप्लेन तबु याइबा अदना मदुमक्सु अखोइ याम मुन्ना थिजनबा मथौ ताय मरमदि कनोदा हौजिक कमाइन तबगे हाबन तमदको कनोना ऑनरेबल हानि चिमिसन हाइदसु मेबा हौजिकि लेबा ब्रुकेर रुपरे हांगे प्रजागा सामनबा खरा वाले हाइसे मसाइगी अदुगी अखोइदा चिंगनबा खरा लेरेबा अखोइना फत्ते हारिबा को
fajana thabak tawdi hariba mantri MLA singdo adudagi hena adumaina tawrabra haibagi singna bajai khoida lae mandi keno da lae ba pot ko complain tawrgadi lambien jo dungai ne lang de hekta semi masana khangne de sem de ngana langon gi lambien yadre ado semba hogre ai adi ta moi mina hairak tri gai thabak taw de mira ba adi ta ga pot si khara kuna nungai te khara leire moi masana adi ta ga hoji na ju ko sesar na jo haibiri ko akoi moi na chalhan ni ne ga hoji chalhan de natra masi ka dawre ge habje masi akoi na lan taw dri bo di moi mo hang do dri bra moi ma thong natra ba moi anir thok thram natra ba se se aduna sigum basi leibani na akoi hoji ki ko masi da pinpoint akoi tawsi aduga PR je kuina thamba ya banate thammingai sida parliament ki power da kuisi na hosi hek lokthok ki ba matam da di akoi assembly da lakrani assembly di sai haji to PL ga ngal MP ki ni oi rai sabha MP ju le na kwa adu lok sabha ga mo ga khena ba male ade but still lok sabha hai basina power to ale rajya sabha di elders ki ni ko koi hanu myam thamum ne ba adu ga taseng na hai tar ga di khwai di maru oi bisi di lok sabha se ne ba ekta lang mangam ise ko rajya sabha gi di tongam ba ni moi they are on the yam to ngam su nati ko aduna hoji ki leiba IDP gi kari gi mayam se masi umta hangong si akoi mayam changhen si natra aduga maside sida adugi matungina sagi pot amadu di prajana mana to thabak to ura kandane mai lakchar kani natra adugi wani da okay thank you very much ai oja Chandra Kumar dang lakchage oja Chandra Kumar khoi gi oja tomcha na su pan gi ba ko aduga ma sigi statement si su khoi gi former chief minister nong thom Biren na pan bane ngasagi Chidambaram gi matang se magi tweet amada Chidambaram hana gi former home minister haibasi mahakna thambasi manipur si ahum thokna khaidok lagadi shanti purakani hai dana Chidambaram na magi tweet ta masigi statement sima thami e haba warol sima thamli aduda natana dugi mathakta khoigi miyamna dum hainabada haibidi hoji oja tomchana su dum panbiri any cookie tribe ki matang sima yam chauna chawba issue ma ngasi thoiba manipur la iba issue si ga su yamna chauna mari leine masi hapchalambana suni hainari adugi mathakta akhoigi congress ki matamda su taunaramba si su hojik leiba ngasi thoiba thoiba ngasi gi scenario siga masi congress na haidi maru hulamdana matam sangna leibaduna ngasi thokleiba thohningdaba thodok singsi madugumba tawramba mayamduna thokpani habasu Chandra Kumar dum hainari ba hoi masi matangsi haidi adum tongan banadi dum clarification di yamna pibadi dum laikre adumapu Chandra Kumar ki kahini point of view da masi miyamna di dum hainari shu su mangaire aduma Congress na maru hulamaga BJP na makhong chom lai habji dum hoi aduma ngasi thoiba issue si yamna hairiba Congress ki matam sina makoina lana tawramba thabak tharam sing sina thokpani habji miyamna su haina dab su na di hainari kari kamain thamini hoi koi ahan bagi koi hanigi home minister ramba P Chidambaram na haibage mage tweet se koi ahan badai uzara mejo mamangi Twitter tweet ki amdari ko madu sagi koi katom jana haibi bada BJP ki di handu waira handu ki miyam ne yadre haibdo madu ga chap man adu ge analogy lojara ga di adu sudum party president Megachandra khoi ki Sri Megachandra na Congress ki president hai jare ko mana si lotho this is very inappropriate Manipur si yaroi idea it goes against idea of Manipur and tonaraga lotho khibam dei ui aduga anouba tweet tamu adu thola ame harga di I personal level I strongly condemn because it goes against the very idea of Manipur koi na ngasi idea of Manipur na kan ningjari ba ko sidai sida sigi backbone da strike to chap manai aduna masi ai personal level da P Chidambaram gi karma adu gi tweet udi uzadri lairamba oragadi madu condemnable beyond politics, beyond community, koi straightforward reject of them. Aduga, masagi any cookie tribe or Sioux hai basa. Say aina
ai am ka thamja ke ba sai mamang daina Indian state ki policy se who's armed forces special power in 1980 ki chana re September ki who's BJP na continue tawri na ko kaino da adusu in spite of khoi gi 16 years 17 years khoi che charmila na chara hen nan to khongjang ji reject tawri ne na wa lok ti dar kha le ti ai ga le ne adagi sedum continue tawri disturb area lau thoi hojik sudum ada masi congress na tawram bani na BJP na lok thok khom thoi if Indian state ki policy oidragadi likewise koi any cookie tribe ai ju hujik chungai congress na hapa men law je ai kana na hapa mun ko nai chizaroi ko congress na hapa magadi BJP de kai dau legi ba lokto ka mutro hate BJP gi MLA kontra ga ni thoi songjalak pa ga yaw kontra tare choram mani ba ko adu ga LI yaw 55 ne sem government le remis congress ki manga 55 ki sigi sem government zina hoi na sai ki cookie gi legislature jing zui support tok tabai ai ado moi lok thok khase but still majority ne ado da cookie tribe lok thu u na toraga central level da lobby to bom change madu toram rai bu ne ado da ga ding asi congress ki ni BJP ki ni hai ba se tok she ba basi di Indian state ki oi ba manipur yeng ba mid yeng du ne ba be it congress government be it BJP led government Indian state ki geno du ne adi suspension operation Congress no hulam me haire maru se adu di miyam na su yadre je suspension of lok thu haye ba si lok thok ta bi dan extend tok sala isi ne ba kanan tori no extension je BJP tori ne adu aina suspension of operations je aina masida is de yajaning da bam kha hai ke ba haijar ke ba suspension of operation je operation to no nongoi kap na ba ani gi man ta to go dong ne ba natra ambush to ba adigi counter ambush to ba adigi pha ba pun ba adigi encounter to ba si gi ma ani ma ka to go dong ne ba hoji ki su da chane ri sing ji di nga sai gi cookie gi oi ba mayam ji oi doi ne adu ga nga si phau ba Indian army da moi na nongoi kap khi de nongoi kap su kap ta ba si gi sugi umbrella makha da leiba organization sing ziga Indian National Congress na suji chana halame kamai chana halamino masi hangba ya question ne adu amu thanglin pau guite jera rege adu ni haibasi Burmese ni ara bot lepa me haise ifong phong na khanga bane ara MP bu oram hai ifong phong na khange madu ifong phong na Burmese ni khangba nupa du na huji khanga akanda hauji amu kari gi damak tama foreigners ekta pharaga penalize tawdrino adu mohta makhoi go oina agreement sign tawna raga amu BJP na continue tawrisna kari gi habu so it goes beyond party politics it is all about how we are perceived and how we are looked down by the Indian state habu sidi Congress BJP ki talk se bangatan huji sai aina hajabuduni Indian state ki kano se policy se du makha chathabane ba khoi yo mi yeng mai khoi de leiri khoi si dispensable khoi langthokra su ya ba mang su ya ba le buffer zone ai Myanmar na investor ko China na investor ko da Bengal Europe ta na ba to le ba frontier ngi type to lehen ba je fencing gi type ta masi di khoi na adu ne ba ngai ye khoi na parliament ta question to go ba Indian state ta question to go se masi lisang sin na question to te handak si khatani question to khar khar hauri Iran si kaloi na ga aduna CD khoi na sigi khoi da hujik hangado ba wahang si Indian state hangado ne ba it should not be like khoi no BJP da hangi jina BJP na power pai BJP da hang bai wane ba no sai gi ai na CD ozabi mol kitang appreciate tor ngai ngang jai ko ai gi timeline yeng bio ba ai Facebook pai ba ai timeline yeng bio 2016 da na 17 dai ni na khoi honorable XCM khoi gi nongthum biren gi regime lai se 2017 ni da na 17 gi mamang da na ai na ai Facebook page ta honorable XCM nongthum biren da question ama wait tor ba I can guarantee I told you ai honor hanigi XCM hoju jigna Congress ke CLP leader oiba khoi honorable okrami bo bi dai question to weba 2016 gi timeline jing bi yo adu raga di aina haijabadi
as a common man, as a citizen, I couldn't question to do is power pipe meeting to the name. I know. Makoy responsibility of Nairi. Say Masuzatan Habiba. Honorable MLA Ranjan Gi Mayum Kai take Torino. Nege Honorable Govindaski Kai take Torino. Legislatures in Mayum Chandan Torino have a sentiment you were in nature. Cabinet has a cabinet and decide to work on the never governed Torka to say. No governance fail away in a Miami pen to be called out to the Hyper in some son. Other question to say power you took me by riba. Lenga ki chukli paiba kanguji to to eba aduna aina hajabadi citizen amu weragadi power the question to go to nema adune baga se aina BJP the question chung to ram ni na hojik se power paiba ni na moina ai congressman ni urakane hay no congress pa ne day one day congress question to bige day one I can guarantee ngasi platform ji raijana mission ngasi ki platform ji da with sound mind and with all responsibility, I can say I gave. Congress had a election over Manipur. I will start questioning them. BJP to away. I was in BJP question to today because they are in power. Double engine government high name. I don't know. Opposition has as one money. And more the power by the I do the question to anything hang the look and kind of way. As one with the Pubuji Laiva, Makutu away. More the troll to Wayani, more the Gang Bayani. The government question to Louis, like Paga Punga, NSA Pangega, the jail doesn't get Adu executive power Labanina. Adu target citizen responsibilities. I know I was Lengata Lengaki Chukli Pai with Singida Wahang Batune. Aduna Masidejida Lengata Hangam Tokba or in Hangzabani. Aduna Sidejida White Aduga Honorable MP. Ngomcha Bimol Koizam gi appreciate to we aba magi keno do sai gi in Indian state ki wari du sai panjagi dana madu amun han gi honorable kogi MP na baton to da invitation to da kanam lakte khote na haibase magi keno si sai koi katum chana haibi bada first ever legislature in Southeast Asia South Asia ibra aduga election khoi election the based or khan giba miyam yo belenga ama legislature mihut sing khan giba 77 anniversary ne na adugi kauri ne haeba sidai the Congress BJP ki nate ada khoi honorable MP na ko magi call je clarion call ne lobi ba ya okay sigi si ai gi meeting dati legislators beyond politics, beyond Congress BJP. But see, Yamtina chance, I'm not clear about Mr. Win Low. Okay. But I Katom Jana, I could say Habibada, MP Bimolna, Maduka, we authority labor high. Yes. Congress. I have a Lobra Hangbase. Load of a video appreciate of them to ever. Sagi IDG culture nate, my bab culture nate, I the high command culture, the quality I have. I as an elected representative of the people. Let us talk over a dinner I have by dinner you are weighing I don't worry in a quite formula and what is another resolution, resolution, no wins in the open. I have it. I don't think I say Indian state keep policy said. Sigi historical facts some legislature legitimate Southeast Asia the Hanba Mian the Kanba mute legitimate Lamni Hibasi Equina Numituda Bapung Pana Tora Magadi because I see whom Matamata was Indian state na equate young permit yenga Manipursi distinct with identity Lejaba Lamni Magi elected government le rambal lamni aduna bulldoze to ragazu haujikti moisi mikap thue public are now sensible ekoi na bulldoze to we are roi so ekoi ga in Indian state ka Manipur ga lainari ba mari sa re-engage to wam change renegotiate to wam change hai bagi mai kai da purak pa ya bagi ahan ba khong thang ne na di lojai madu Congress yaba yadaba MP authority label ita yam minuscule oiba minor oiba topic kari issue ne lojai ba aduna masi ikoi khudimangna welcome to wibam thui sinem aduga hoi
MP gisu aina sidai ko honorable MP Professor Ngamja Bimol Koijam gi sigi magi hojiki magi hotel Imphal sidai 18 October to gi zikram lakti ko ten hayeba ada magi su aina sigi jaga sida maybe mana yamna idealistic oiba society amane na natrana idealistic oiba legislature ngaktani na ideal oiba legislature ngaktani na khalu bagi asoibam dile ramgani bako because he is too much like koigi unrealistic oirak pa manba makha eju sida phaujai ba aduna sigumba ngasai gi unrealistic oiba ama taugi base taugraga su ahan ba khongthang ni masi ekoi khuding makna legislature singjina mathang da muk kaurakani ma kaurake na challenge togum ji yauri ba mathang da muk kaubira agadi punna chatlaga let us embrace this public discourse ekoi legislature sing discourse tauji ekoi gi way forward am khak manipur gi oiba way forward am khai ekoi party politics tau da bida congress na ta bida bjp na ta bida ekoi khanasi haina baton tau pagi sigi khongthang se masi mapung phana embrace tau biraga chatpiu aduga ekoi miyam na koi madugi discourse to the kari tholaki haibase ekoi yengjage aduga hujiki discourse to the Indian state ka Manipur ga lainari ba mari se koi re-engage tauba renegotiate tauba ahan ba khongthang ama oina lakpo oirasunu hai fine thamse. Okay, thank you very much. Loishila padai ojasu ta da lakjage ojasu ta jiksi koi hariba khogi hojik laiba prevailing situation si da miyamna khogi popular government ma niyamna pamli base duma pu handak Delhi da chatlu bagi matung ina habadi chatringai da di achau ba makhushu duma basan je duma thamami aduma pu November bokui manung da sem gani habagi kaino makhakti lairi du bunga si koina thengna jabada BJP ki MLA amana thambagi matung ina habadi Lakadur 2027 ki February phawbada masi popular government ama sembang bagi thajat phawba like te habagi statement amasu khoinga si tongan ba pauchi amagi headline da su ujei masida hojik lairi basi even hojik ngasi thamliba pukhaliba topic si mainly topic si ama thamaga su topic si gi manungi oiba nungi wari di koi IDP singi wari neba masida IDP singna thengnari ba awaba sineba Simaksu akoi popular government ama until and unless akoi form tawdri kaidi leiba kogi hojiki president rule manung sida kogi governor na actor kogi masam sagi mem da changhan bangam bakot ba habisi thajadi aduna leiragadi akoi democracy chatpa lamdam nina chapcha ba kogi popular government ama thamba habisi dukimati mathau tai adumakpu Aujiksi handak chatliba Delhi khongchat sisu dumak miyam hainabada lakadoriba 2027 sida hariba khogi BJP gi ticket si tanabadi laadana BJP gi mirep se amatta thoglaroi habagi pakhat bagi oina masi makhogi masi political drama amakhakni haibasu miyamna hainadabadi nate sigma tangda kari habadi adumak 2027 si bokti ko di oza TOMCHA hoina su dum haibiri ko masida che haidi ko pabung khaidi manu su haibani thenga bada December bokki manu de sem hong traga di masi akai ba mala kani haibi su haibani ado oza su ta gi point of view dam si kari ga masani so hari sigi sita seng na habdi ai dum hire le dun popular government sem ba se center ki mathau da state ki mathau ni haido hujik su seng na habda moi kano se number se dum lai ri ko number se lai bani na akhoi na dum hare lakpa na han su moi na Delhi chakhingai da kai da bai chatu no ko sida dum to ba bani kai su to holo oi na dum hai du ne ba moi na haram badu matu ni na di sarkar ma semba du de gi national highway du khara di haram min na adu bo khoi na mu se discussion to boda side khoi gi state ki ni mi na ka su no to ni ngai te adu na in ha se procedure rule gi adu amana so hai gi le bani procedure rule se ha na ka no to dra ga di popular government semba da
खतंग कनो तौदेना अदो प्रेसिडेंट रूल्स दी तसेना खोइना हाना खोंबु थांद्रिबा खोइ जु एमएलए सिंग मखों थांद्रिबा मखों थांगा तंग गवर्नर द चंगबियु हाइदो खोइना दम हाइसने येंग तंग येंगबियोबा आइना सेमजगद पोतो आइगी इमुंगी प्रॉब्लम्स आइना सॉल्व तौगदम नट्रु आइ दुना मीना तौबिरकनी ने सुम लेबदी यारोयबा अदु लेथोपदुगी मतुंग इना मोइदा हेंग अवाबो ओरकनेबा मोइदा हेंग तसेना 27 मोइ भोट लेबनिंगा कनी को अदुबु मोइना दी हुजिक से अमुना मु सेंटर फायंग माहानी हुजिक अमुना मु सेंटर न कनो तो बंगम दब खोगी लेरिबा मणिपुर सिचुएशन सिबोक दो मोइ मसाना ngang मतमदा मसाई कॉन्फिडेंस ओइना ए खोइ मणिपुर से हुजिक याम लुबदनी हाइजु हाइदम आलग अमु फारे अमु हाइनी हुजिक ति खरा फगले अमु हाइनी रेंग हाले क्रिटिकल ओइ अमु हाइनी मोइगी स्टेटमेंट सिबोक्तने मसाना स्टैंड तो बंगम देबा अदुना हुजिसु हाइबो अदनी नंग हुजि हंगी क्वेश्चन दो बीजेपी सेमनदा बा हाइबदो अखोइना तौबगी मतुंग इना मोइना यारक्ति न करम ग्राउनो चंगगदि उमतंग येंगसेबा इना हाइदे गवर्नर सिदा उमतंग दि लेइरे हाइबा मोइ बीजेपी की अमत काइना दे अखोइना उबददी तसेंगना प्रजा म्याम न उबददी बीजेपी से अहुम थोंना उरि हुजिसे खोइ प्रजा गिनी को खोइना लालंबे याइ मोइना हाइरकपतना उ तौदे हाइ अखोइना हाइ अहुम थोय हाइबा मीन्स अखोइना ngasi सेपरेट पी वन मोइ तरा am लेबल तरे याउखरे अदुदगी सुना कंदा सेम पामनबगी तौबदा अनि फ्रैक्शन तानबम लेरे अदुद अहुम थोदरा मोइना हाइना थोकते हाइबनेबा थोकते हारगदि प्रजा दो लानहलोबा मोइ प्रूफ तौरोबा चंगोबा सिदा नंबर 2 आइसिने अदगी सेंगना हाबदा अखोइगी ऑनरेबल सेम ना मोइ अखोइगी खतंगसु अखोइना खंगदबरा हाइगदरा कै हादुनो खंगदे सेंगना हाबदा ऑनरेबल सेम ना मतमदुदा तौखिबदि सेम रिजाइन तौखिबनेबा माइगी पार्टी की कोई सेंग है मोइगी कनोगी असेंबली की कनोगी दीमा लीडर ओरे लेडी हाउस की कहीं दी मगरम दी हाबदी सेंग हाबदा कोई सेल्फी की लीडर है ना कांग्रेस की कोई कनोगी लीडर ले जरी दना अकरमी बोबीना और माइ तौदना हुजिसु कोई तामो बिरेंसिनो ओइरी नेबा मोइना सिगी मतक्तसु मोइ कनामदना मोइ बीजेपी पार्टी की एमएलए सिंगसु क्लेम तौब लेतेबा लीडर से लौथोपियो हाब लेते मा मसा म खंगम दुबे मानले खंगम मोइदबो माल खंगदे तौबो मादी सीएम की फमने थादोखिदो मणिपुर की सीएम ओबसिदगी रिजाइन तौरे हाबनेबा मागी पार्टी को इनदि मास लीडर ओइना दुम लेरिबे मो एमएलए सिंग दुगिदि अदु तादि अमना पार्टी प्रेसिडेंट मोइ की पार्टी को इन लेजरे अदु एमएलए की लीडर माना मु ओइदे लेरिबा असेंबली की थ्रू की मतुंगिना अदु तादि एन हाइना माम लेबदो मोइना यानरे हारगदि फरे मोइ अमत ओइरे हादि चंगो होगिबदो होख्रे नत्रगना माना सैक्रिफाइस तौथोगा ए आइना दि लेबदि अतै जुनसु नुंगाइट्रबनिना अतोपम एनी मोइ अम खंगनरो मोइ भोट तौगे तौ बीजेपी ऑफिस ता कौरो लोइमक नत्रा अदुगा तौर कांदुदा ए सी अनि से थागले अनि से देस मोइ पिनरो भोट तो अदुरेगे सुनाकंद लेबो मोइ यानै हारगदि सुनाकन की तरे तुसु कनोदा तुम तौजरकनी ऑनलाइन दा हाइजरकनी मोइसु मोइ नामु मेमचाक गेन की अमा माइ कनो इनॉग्रेशन तौबददी ऑनलाइन मोदी न दुम तौरिदुनी अमाइ तौदन सिसु दुम योहलक याय मोइना कम्युनिकेशन दुगे लेतबो रगदी प्रजादी तसेंगना द असेंगबदो पाम्बै वानेबा मोइना सिदन सुम ओइद पादब सुम ngang लेरे वारी दि प्रजा ने हाबा हंजन हंजन हाइजदिसे प्रजा अखोइना मोइजे फमन खिबनी को आइगी प्रजा दगी ngasi ममिते मपि ताबस कनबम से अखोइना थोपनी को हाबगी मखोइदा दुगुम बंतंग चेनबियो हाबने बाइन हाबदी पार्टी दुदी कोना लातोनि बीजेपी दे काय हाबदो अखोइ प्रजा थादर कान बीजेपी दे कारी नेबा मासे कांग्रेस दे काय हाइदो प्रजा दुना थादर कान मा कांग्रेस की कन ओइजकी बे वानेबा मेंबर ओइजकी बे वानेबा का हन बदे अखोइ नत्रो अदु अखोइना पवार पिनिबा अखोइगी वारे हाबा मतम सिदा मोना सुगुम बसुम तौ लेरगदि अखोइसु पेलक तबनि हरि हाइरक पेगी वानेबा एनी पॉलिटिकल पार्टी नि कोइन हाइसे प्रजा न मोइ थांगत पिख्रे अदु तारि प्रजा न ngasi कप लाउदनो युम मै कै लेतिबो कै तौरिबो मैम सिगी सिनारक यावेब पोट ओइरगदि मोइसु खितंग माइगी रेस्पोंसिबिलिटी माने लोबन थोप थौदांग दंतंग लोबियुदना ड्रामा दो तौगनो हाबने बखैना ना फरे अगो बीजेपी लुदोरिबा प्रजा न लुदोरिबा हाबा कोइ झलमला एबा कांग्रेस न लुदोरिबा प्रजा न लुदोरिबा महंगनि एबा मोइदा मोइना ngasi आदगी याइ यादे तौ लेरगा सोना कंदना सुम कनो तौरगदि मोइ ngasi मोइ फमलिबा अखोइ सिबुना याम नेग्लेक्ट तौबिरगदि करम वैल्यू द नो मोइना कनो हे मतुंग दम फंगदुइसे मोइना इंपोर्टेंट लौजे ए यारोय अखोइ दिने सोना कंद लोरे नोइगी पार्टी दो नोइना सेमक तब अखोइ सोना कंद बिसलनी नोइगी हक सुनते नोइ पार्टी हक नते सिदी स्टेट सरकार सेमबा हाबसे अखोइगी राइट एमएलए अखोइगी राइट नि अखोइदी बिसलनी लीडर सीने अखोइ खनगरनी नोइगी मतम गाइरिङा नोइ बिहार बोट गाइङा नोइगी अदु गाइङा अखोइ सोना कंदने यादरे प्रजा मैम से ममितै मपि तादना अमग थांग पाइनरे
हेन कम्युनिटी क्राइसिस थोलक हेल्तोरे पामसा ngarang su dum hai dune ba koi em kanona su former em kanona su chief minister na su yam critical oiba matam ni hai dune ba critical oiba matam sta khoi na defense taw thengna bi da leader oiba moina sumaina sum lang na lai ra khoi na kari nu ba taw du se akhoi di pen da bai hai ne ngasi hai pot se sujata na kan ago mo MLA myam ta dusmani leite ba taw bo da bo ai gi praja ai bu vote bi ra ngasi aina phammi ba se ai gi praja myam stay gi ni ko ai gi praja sina sum ba masai gi chakho bo bokta chat pa yaw chat ta bo mami tai mapi ta ka pa ba chahi amagi kumjai tholo pot pot sumaina tawagadi akoi karam level da lei duino kamal babu mang hiba laikre adugi muna kai dorongani adui khunga pa kaya ma moi matam du MLA ni minister ne leiba myam du thengna bi da cha myam ka mangkhre maru leite to bu mam macha pa du hujik kanu to lei duni khoina mu u da mitei pi ba ta ba khangdi duni adugumba imung kaya madugi matham moi du khitang pe na ba moi su mathau dang bu khitang tawbi wa habne ba mang khiba adugi sigina gi be cha myam du moi thangalami ngata ne ba natro moi gi phamse moi ne len na phangba na te ba akhoi myam si moi thagat khibani ba du ta akhoi gi dam khoi ware akhoi praja si e praja si property kan badi la da praja bok yok selam ni ko habigi moi da thamoi da seng ngam ta leite ba adu na si saut na pen da na hai ba ne ba huji ju hayeng mak ta hita changbi yo ba madu yarak tre have the e praja khoi di sumaina haru ba da ne governor sina kan to neglect to ure pisalu ba photos mai to re moi media da dum ba tholo ne akhoi mu law ge ba kari ai state ki sarkar samja ge have the noi kari right noi na thonga kai no na koi center mu law ge ba mathau ni su to da na swai da su media da katang nga ka praja myam sida khara ma kai no to salaga habidi akhoi se yam na kai no oi na u ba khoi gi tumit ka oi na u ba gi yam na khoi se khongya full gi type da as moi di hayeng kai no pi ra kan ne adu malai ne ya jani hayeng de moi kai no ma pi ra kan ma ya jani habigi polam da chat pa ma ne ba adu nai na si request to ga ai praja akhoi su akhoi stand na ma lo se ba akhoi su ai stand lo bham tam yo re bo city akhoi gi MLA ga face theng na ga dab se akhoi su akhoi stand maram de hara hara ta yam tam to bodo adu moi gi party gi ne leiba praja myam du su masi thoi ba thodo myam se hayeng kana gi de thoro ha bangam de huji idea manipur se kaining chi te leira bani ho na ba gi wani khoi su ko ngasi thangje leiba khong thang myam se mit ni yeng ba loi khangna ra ba nga ta ni masai da khoi gi oiba aduna ne ba ina hajai do ngasi leibiri ba ngasi launari du su ta seng na ha ba da khoi meitei nga ta ni ha seng na da naga gi MLA enta na su kem hai biao de congress ta su ngai re hai biao de khoi meitei ma sen da ne ba launari se son da na ka no thola ani son da na ka no thola ani adu ma khoi da ne ba to se wa safar to so khoi ne ba adu di mi ne ka am no ngam do no adu ta de khoi su chakhung gi wa mayai ka gi wa sumang gi wa ma mathau tarak ta bra ba khoi se adu natre ba khoi di he da pura khoi gi khong ham jare gi narai gi choron gi seba tau jare gi habe gi pot loi leina le moi di lai on kre ba lain dong ga sin moi khang dre ka nu na lai on le mai party sina ai na adu gi matam do huji ti hele huji ti moi na khari ba potro go myam do madu ngak na chakadam matam na te huji ti akhoi gi oi ba ai gi praja se kamai kan si ge akhoi kamai na tau si ke ngasi thari ba tau ba national highway chalan ni ha ba possible da ken ta tau ba ngam dre movement di so da sung ngam de law tharak pa di law da law thare order di tau re en hai se adu ta di sigi stand se khoina kai do do no ai se e phas phatas MLA MD ko assembly da ai floor of the house ta changya da one ai MLA MD ori ko side ta di adu ta di ai sugum ba khara ai gi yajari ba ai gi khunai hai ta re mai gi mai kendra ma ba ya ba praja myam su leitana adu putho da na sit protest kam da to view ne akhoi su option jar ke ba mi moi gi mi leitab din da te ba tai no ma meeting am to boda di moi gi changa ba me inauguration to boda mi an tholei duri moi adu ma me am du putho ga leiba ki damakta haidana he lao ai gi ne haiba praja myam lao akhoi ga tor ga ni sumaina ai ne leader or ga phamba ge du matung in view hayo ba ngasi yengu akhoi di yang khoi praja sungai ku mai harau da dum tori mi gi jantra mantra da ngarang tori du ni separate moi stand home de ba khoi di no mai ka pa lep khre haidana khoi praja gi so be am lei ba ko aduna akhoi gi praja na gyan ta dingai MLA ma khong thangoi sukleng lengoi ba moi di drama dum sana lai ne ba aduna praja khoi ma thok tai gyan ta ba tai mana pira po ko ado ai chan zero roi bu mo hai ba ngam ba gi sakti ma khoi di yaw ba ma thok tai ba na ta da na akhoi harau ra ba ni duna ko ram ne na sum tawring ge di moi nu sita ba sum hele ba MLA sing sina adu MLA student che ha di ta mo ko praja akhoi de amna ma thong na le ba ma thok tai ba praja na ma thong na lai tra ga di MLA dum sumaina langna da na hunna da na dum lai gini mi gidi mai politics mai game do dum sana lai ni sana loi se di akhoi tau se ba ai se ha lo se thank you very much Noijai
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯈꯠꯆꯔꯤꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ-ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄꯦꯅꯦꯂꯤꯁ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ-ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟ ꯑꯣꯐ ꯚ꯭ꯌꯨꯁ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯦꯅꯦꯂꯤꯁ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯀꯔꯤ ꯊꯝꯕꯤꯅꯤꯡꯉꯤ? ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯕꯤꯅꯤꯡꯕꯗ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯉꯔꯥꯡ ꯖꯟꯇꯔ ꯃꯟꯇꯔꯒꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯨ ꯂꯤꯗꯔ ꯂꯥꯛꯇꯦ, MLA ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯇꯦ. मोई केस नते केस फेल होरे नंबर 1 सी अखोना खांगदबनी मजे कोई सेंटर न तुमिन ले हाबेदे अखोना तुमा या आइजनिंगदे या तो पमना पीआर लेरिंगेदा वोमेन सेमगी अखोना सेमनिंग बवाने पिसलुबे यादे ममदि केनदे हम खांगदब मानगे ममदि केनदे पीआर से लोक पार्लियामेंट न तरुगा लोक थोए हाइबा कांद सेमदोरि नो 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 तामोनंग लाले पीआर चलाइरिंगेदा वोमेन सेमगी कनो तौबसे आई लालमसे को अखोगी लीगल नॉलेज दा पीआर अम लेरिंगेदा अखोई गवर्नमेंट सेमगे हाइदना सी पिसनबसे मसी मरम दे अखोई एनिमेटेड सस्पेंशन से हांगदोकुम चंगे लमहेलागदे अखोई मसे पूरा डिजॉल्व तोथोगिदोइनेबा कामो से क्लोजर दम तंग फम दे यार क्लोजर को नतबा लाना कनो तो नुआइते ओपिनियन ददी प्रेसिडेंसी लोथोपिरो एनिमेटेड सस्पेंशन लोथोपिरो और एल्स अखोई बीजेपी दगी पुलअप रिजाइन तौनी ngasi mai ne hayeng ma dum hang kan tuna tongan bam ne ba aduwa adu gas to change hai ba adu tawbang ngam badane ba keno ro change hai ba adu change yorok ta bai ne problem se exactly adu mana tawbang ngam badane ba mana hai baduna tongan bam ne ba natra akoi ne suspension se ngam da du ne ba problem di spine yaw da bu thok tri bau di sem bagi se bisan ba ya de adu technicality ne ba अखोई इदी पब्लिक तामो तामो ना मखंदरे एसएम पार्लियामेंट नत्रो कनो ना होम मिनिस्टर अमिशाना हाइदुदी अखोई की स्टेट ते लेबो ऑल पॉलिटिकल पार्टी बीजेपी और कांग्रेस और मैम दुना लेबो एमएलए सिंदुना सरकार सिंगे ने क्लेम तो तब की दबक थमदे आदना सस्पेंशन सरकार और पस्टे नो थमिन हाइदुदी वाफम अमदसु ngसागी बीजेपी ना हदकी लोकसभा की इलेक्शन दु जनत्रो यस हाबिदी वोट लिसिंग अमा हेना काय है ब्रोकेनो ओके अब हाय बनते ला मोय बोट पु बता तार के जो ममांग द फंगी ब बोट यस ममांग द हेले है अदुम सो अदन एमपी ओके एनीवे कोई मियाम न पाम बसी तोंगान तोंगान न पैनलिस्ट अदु वर्गदी अइना अबदि अदु जगा रो थमजौगे आइदि ममांग द कोई ऑनरेबल एक्सएम कोई नंगथुम बिरेन ना याम कन्न लावबम लेबने आई करी माई पुरगा सेंटर द चलो हाय नो न हे हाइबम लेबने बा अदुदि हुजि हाइबिरो ना अखोई हानगी फोटो अदुदे हेन फंगगा लेजरिने हायगा अदुई माइलुम पुयो याय नते इफ ही इज claiming that so proudly that अखोई हानगी ममांगी वोट लाख अनिगा लिसिंग हुमफुगा हुमदोई फंगने हंदी हुमफु मरी न फंगे अखोई वोट लेंगदब दुम फंगी अदुना अखोई वोट काडरगसु I am giving you the enough votes हायगा अदुगी माइद पुबिरगा दम चटपि यायबा अदुरगदी माना गसाई ममांगदा लौबिरंबा अखोई कई माइ पुरगा चटोय नो लौबिरंबदो मधुगिदो सेल्फ कॉन्ट्राडिक्टिंग ओइबा दुगा कितन ऑक्सीमोरन ओइबा स्टेटमेंट ने नै थमजगे अदुबो खोगी ओजा तोमचाना हजि हाइबिरिबा प्रेसिडेंट रूल मनुंगदा खोगी हेक्टा पिशन बा क्वेश्चन बा यादे टेक्निकली यादे हैबा वाफम अमा थमलगासु मियामना पामलिबदी खोगी हंदक चलमदाइदसु अदुमक हाइरमिको खोगी अंड्रोगी एमएलए अमना थमंबसी उनबा फंगद्रगदी उनबदी लाय कनाबु नोबा मोय उनरइदो संबित पत्र उनरई कनानो मग उनरई केमता ngамदे अदो चपचाना रिजाइन तौजरगे हाइबा ngамदबसिनेबा ख्वाइदगी लुइजे मधु एक तो मतमदा वा थोकदे अदु गवर्नमेंट सेम हरकन यस मसी तो ngамदबसी बिहाइंड करी ले अदु ये केनो स्पाइन दुनेबा सिग मथंग कोई के लेजिस्लेचर जिंग दरकार ले सेमगा मथंग दा उंत फजन नैना यस यस यम नुवाइजे दुबु गोचरी बा टॉपिक सिदा यस यम नुवाइतबा मखकना हंदकी दिवाली की मतंगदा आईडीपीस ना कैंडल योन बलाकपदा आई इसामक थेंगनजबदा मखोइना सुम लिरंबा अकाम पात लैबने हाय चेंग सुने पीदे हाय आइना लैबा मतम मफमदुगी एमएलए लाकप्रा हाबदा लाकती लाई आइना हेल्थ चेकअप कदी तौब्रा हंगबदा तौवी अदुबो मोइना पीबा हिदाकसे अखोइना इराय लाइना लैबा ngamba पैरासिटामोल खक्ता नतना पीदे अदु नतबा अखोइना लैबा ngamaroidaba hidakse sidi makoi provide tawbide yam sathina wai अखोइसी हाइदना थमलमले दुना
hojike akam pat ki sisu haidi kari shudana kari nomdana no ba makoina na ba isi na rakano yada banina masisu khogi lairiba akam pat ki khogi koliba AC dugi koliba MLA na yeng changbiraga makogi awada password dumak yeng haningi mamitagi mapi taraga aduma masisu wari lirami lengthok piro ka haba waro su tambirami duna whatever akhoi any topic ti khoi pukhalaga khanari edumakpu khogi masida khanari se dum akhoi gi former chief minister na wadana kayam waram doino oza Bimol na wadana kayam waram doino wari se kanano IDP sing ne ba wari se adu ibe targa de IDP sing si makhoi masa gi mayumda aduga akhoi gi national highway hangdok yes chingkhong chi yana de lei ba yes Sigi mayam si angtang khanbiraga angtang akhui solution amadi tangai phadana purakpa yam tangai phadena khali khoi hojik ayambana hojik tawrise congress mangai BJP sumangai 2027 gi election gi campaign ni habase haiman ba thokla roidabani anyway thank you very much for joining us loine da miyeng tabiro khai puna makpusu kaine na bai hat ya thangni jari till then take care stay safe and good night. Nurse singidamak achoba opportunity ama buduna lakchari madudi hauzik Malaysia na Indian nurse singi oiba khudong chaba pinabagidamak midyang changlakli VC nursing loiraba chahi ahumdagi tadana experience leiraba miyoi singna khudong chaba asi lobiho khudong chaba adudi thagi oiva salary 1 lakh overtime incentive free accommodation ticketing amasung long term visa asina chingba khudong chaba sing asi fangbigani akupamalo gidamak makada pisariba 7005273217 natraga 7005063196 ta contact tawiro natraga aikhogi office Northeast TV building hata New Chakun Road ta lengsenbirau. Step into a world of endless possibilities with 18 dynamic faculties and 180 plus courses. Unlock your potential with industrial-ready training and placements. SGT University, empowering tomorrow's leaders. Class 12 amasung graduate loiraba mahiro singidamakta Germany da hospital program tamba yabagi khudong chaba pisari hairiba program sing adudi ahanbada accountancy hairiba stream asida tamnabagi damakta commerce background leibaga loinana 60% fangba oigedabani ani subada hotel management hairiba stream asida tamnabagi damakta any stream da 50% fangba oigedabani ahum subada electronic engineering hairiba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani mari subada mechatronic engineering hairiba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani manga subada construction engineering hairiba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani taruk subada automatic mechatronic engineering hairiba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani taret subada electrical engineering hairiba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani nipan subada medical technician radiology assistant MTRA tamnabagi damakta any stream da 50% fangba oigedabani
Mapan subada medical assistant amasung tara subada nursing haribasing asi tamnabagidamakta 12 natraga graduate loirabasingna apply toba yagani loinana hariba program sing asi tamba mahiroi singna thagi oiva stipend listing 100 dagina 1 lakh phauba chahi ahum phangani loinana 100% job guarantee in Germany da oigani loinana 100% education loan to support taujagani akupa marol gidamak 7005 063196 ta contact tawiru